Mēmipa ko eni, Palesiteni, tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi, ko e uike ko eni. Kau mai mo kitautolu, talu mei he uike kuo ʻosi, ʻo aʻu mai ki he pō ni. Talu mei he uike kuo ʻosi mo ʻetau fanongo ki he folofola. Tau aʻu mai eni ki he pō fakaʻosi, tau kei fanongo ai pē ki he folofola. Te u lau pē ʻetau himi, pea te u lau haʻatau folofola, ʻi ko ia te u fai pē ʻetau poupou nounou. Pea ka hili ia, te tau toe hiva pē, pea tau toki lotu ʻo ʻosi. 566 ʻi himi, 566, mo meʻa pē ʻi lalo. Sīsū he potu ʻi he toko mano, masani hake he meʻa fuli pē, ʻoku ou tumu ho ʻafeitaulalo, sio ʻofaʻanga hoku laumālie. Sīsū he potu ʻi he toko mano, masani hake he meʻa fuli pē, ʻoku ou tumu ho ʻafeitaulalo, sio ʻofaʻanga hoku laumālie. ʻOsi e toafa, lile e teleʻa, taʻe taau au ke fai ai ha tokanga. ʻIo. Ka naʻa ke ʻilo he vao hema ʻo fili au mo ʻaofaʻanga. ʻOsi e toafa, lile e teleʻa, taʻe taau au ke fai ai ha tokanga. Fēfē hoʻo fie ʻuma kia au, au naʻe tuku fakalielia. Vala hoku mata pea lau, siʻeku lupe, ʻeku manaia. Mai e lau ʻa e ʻōfani fungani, ʻa e misiteli taumamaʻo atu. Ko e koloa au ʻo ʻAtonai, ʻo ʻoku ia pea ʻo nau. Ko hai e lau ʻa e ʻōfani fungani, ʻa e misiteli taumamaʻo atu, ko e koloa au ʻo Ke mate mo moʻui pē moʻou, nofo ai pē Sētuemele. Sīsū, tō ʻa e loto ni ʻoʻou. lau haʻatau folofola mei he tohi ʻa ʻAisea vahe 53, te u lau pē mei he veesi 7 ki he veesi 10. Tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 53, veesi 7 ki he veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Naʻe ngaohi kovi ia, ka ka tuku pē ia ke fai hono fakavaivaiʻi, ʻo ʻikai te ne mafaʻa hono fofonga, hangē ha lami ʻoku taki atu ke tāmateʻi. Pea hangē ʻoku longo ha sipi toutama ʻi he nima ʻo e kakai ʻoku kosia, naʻe pehē ʻene taʻemafaʻa hono fofonga. Ko e fakatanga mo e fakamaau naʻe ʻave ai ia. Pea ko e meʻa ki hono toʻutangata, ko hai naʻe fakakaukau ʻo pehē, kuo tuʻusi ia mei he fonua ʻo e moʻui, ʻo tō ki ai ʻa e tautea, koeʻuhi ko e hia ʻo hoku kakai. Pea naʻe tuʻutuʻuni mo hono tanuʻanga mo e kau halaia, ka hili ʻene fuʻufuʻunga mate, naʻe tuʻutuʻuni ke ne ʻi ha kolōlia, koeʻuhi ko e ʻikai te ne fai ha fakamālohi, pea naʻe ʻikai ha kākā ʻi hono fofonga. Veesi 10. Ka naʻe finangalo ʻa Sihova ke laiki ia, ʻo ne tuku ke ne mahakiʻia. Ka ke ʻatu hono laumālie ko e feilaulau halaia, ne sio ki hano hako, te ne fakalahi hono ngaahi ʻaho, pea ko e finangalo ʻo Sihova ʻe tuʻumālie ʻi hono nima. Te u fokotuʻu ha kiʻi kaveinga, ha kiʻi fakakaukau ke fakakaveinga ʻaki ʻa e tokoni nounou te fai. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku pehē, ke fakakakaiʻi. Ngoi ʻa e kolo ʻoku te lele mai ai mei Haʻapai. Tokolahi fale ni kau fakakakai. Mo ʻo vai Tonga, ʻoku tau lele mai mei fakakakai. Kaveinga ke fakakakaiʻi. Malimali mai kau fakakakai. Kae kehe ko e fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he fahu, fakatapu ki he ʻulumotuʻa, pehē ki he ongo fāmili, fakatapu foki makehe foki ki he Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, ʻi hoʻomou tuʻu fakatafaʻaki ʻi he peau ʻoku hake hotau loto fale. Fakatapu foki ki he sino kelekele ʻo Pēsitē, ne hanga ʻo tānaki kitautolu talu mei he uike kuo ʻosi. Ko e fakafiefia ia, ʻo tui ʻi he feohi ʻoku tau fai, tau toki maheni ai mo fāmili. Ko ia naʻa ku lea atu ʻi he failotu ʻe taha kimuʻa, ʻa e mahuʻinga ko e mate. Hangē ʻe mate ʻo tānaki kitautolu. ʻIlo e pekia ko ē ʻa Sīsū, ka hangē Sīsū, tānaki kitautolu ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Kae kehe, fai pē ʻetau poupou nounou mei he folofola ko eni kuo u lau. Mou tui mou meaʻi kotoa pē fāmili, ko e ʻAisea 53, ko e palōfisai ia fekauʻaki mo Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene hoko mai ki he māmani ko eni. Pea mou ʻilo ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko, meʻa kotoa pē naʻe palōfisai kia Sīsū, naʻe hā? Hoko kotoa pē. Ka ʻi ai ha foʻi kohi ʻe taha he Tohi Tapu naʻe taʻehoko. ʻE fāmili. Ko e lave atu ʻetau failotu kimuʻa, ko e mate, ko e kiʻi matapā ia ʻe hū atu ai e tokotaha kotoa pē mei māmani. ʻA tau ʻe pehē pe ko e tuʻi kita, pe houʻeiki, nōpele, aʻu ki ha meʻavale, ʻe ʻikai ke toe taka koe ha feituʻu kehe ʻi he vahaʻa ʻe taha. Kiʻi matapā ko mate, ke tau fou. Tokolahi mate he manavahē he matapā ko ē. Mate he ilifia. Ko e hā? Ko ʻene fuʻu koloa ʻi māmani. ʻA hoku ʻapi. Kapau te u ʻalu ko hai, ko hai ʻe heka he fuʻu mano? Pea te u hoa. Naʻa toe mali. Faingataʻa ke tau loto ke tau hū atu he matapā. Ka, ʻi he tuʻa matapā ko ē taha, te te hā, fetaulaki ai mo Sīsū. Talanoa ko ia, tangataʻeiki nōpele ʻi Tonga. ʻAi e fano faitoʻo. Toe pē ke mo vete mo e ngaahi ukamea ai. Futi ki hē, futi ki hē. He mānu ina. ʻOsi sio atu he tuʻa matapā ko ē taha, ko heli ni pasi mai. Fuʻu afi eni ia, ko ʻene tō ai pē ʻene pāte, ko e vela. Ko koa ke o haʻu e faifekau. Fai e lotu ʻa e nōpele. Tali e nōpele ʻa Sīsū. Ko ʻene tali ʻa Sīsū. Loto e ua e. Ko e mate, ko e ala mai e ʻOtua, fakamavaevae e laumālie mei he kakano. Koeʻuhi, ko e laumālie ko ia, meʻa ia mei ʻItane. Ka ko ʻene ala mai pē ʻOtua, ʻo toʻo e laumālie, ʻosi e kakano. Tau kehekehe mo Sīsū. Tautolu, ʻOtua ʻe pule, ʻe tau mānava. Ko Sīsū he lau e folofola naʻe hā. Hā, ko Sīsū pē ia naʻa ne toʻo e laumālie, ʻe Tamai, ʻo foaki atu e laumālie. Mou sio ki he ʻOtua. Meʻa mahuʻinga e mate. Houa mahuʻinga ia. ʻOku mou ʻilo, hangē ʻOtua ko hā. ʻO ʻomi e taimi pē, koeʻuhi ke te hā, ke te teuteu ʻete fononga, he hā, ko e lōloa ange ʻete fononga he māmani ko ia, ko e ofi ange ia ʻete ʻalu ki hoto ngataʻanga. Lōloa ange ʻete ʻalu, kapau ko ʻete ʻalu he pongipongi ki he ngāue. Ko e hā, ko e vave ange ʻete ʻalu, ko ʻete ofi ange ʻete ngāue. ʻE fāmili. Mou ʻilo. ʻOku maheni he kakai. Naʻe hā. ʻAlu atu ki he ngataʻanga. Ke ke maʻu ʻa Kalaisi. Tau laka fai lotu ia, tau fāmili, ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo ʻoku hā, ʻoku ne maʻu e moʻui. Ko ia pē te ne maʻu e moʻui, ʻa Sīsū meʻa, ʻoku ne maʻu e moʻui. Ko e ʻOtua, siosio pē ia kia Sīsū. ʻIkai ke pehē ko ia, te ke hā ke ʻo kau ki he siasi ko ē pea sio mai ʻOtua kia koe. ʻIkai. Ko e Lami ʻavehia, Sīsū Kalaisi. Fiemaʻu ia ke ke loto. Lelo e, ʻafio ʻa Sīsū ʻi hoto loto, pea hā, ʻafioʻi koe ʻe he ʻEiki. ʻE kaungā Kalisitiane. Ko e kohi kotoa pē Tohi Tapu, fekauʻaki mo Sīsū, hoko kotoa ia. Ko e mate, ko e konga mahuʻinga taha ia ʻo e moʻui ʻa Kalaisi. Mahuʻinga. He ko ʻetau felāveʻi mo e ʻOtua, naʻe toki fai ia he kolosi. Fai ia he mate. Mou ʻiloʻi, mou ʻiloʻi ʻetau haʻu ko ē ki he ʻOtua, ʻe hā, te ke kaka koe ia ha meʻa kehe, te ke kaka koe ia he tuʻunga. Ka kapau pē ka ke aʻu ki he kolosi, koeʻuhi ko e hā, moʻui taʻengata ʻoku ʻi he tuʻa kolosi ʻe taha. ʻIkai ke toe taʻengata. ʻikai ha feituʻu kehe. ʻUhinga e pehē mai ʻe Paula, ke hā, kuo tutuki au mo Kalaisi ʻi he kolosi. Pea, moʻui ko ē ʻoku ou fai, ʻikai ko e meʻa ia ʻaʻaku. Tau mai ko e lotu mo e hā, fai pē kita e meʻa pē ʻaʻata. If you don't die, mo vete hake e meʻa, ko e tokita ne ʻosi mai. Puli ʻa Sīsū. Mo vete hake e kiʻi meʻa. Toko foʻi hingoa ʻoku ʻosi hake. Ka ko e meʻa ʻa Sīsū ke lau ke tai. ʻOua ʻe hanga ʻe he meʻa fakafāmili ʻo maumau ʻe tau vā mo e ʻEiki. Ngata pē fāmili māmani. ʻE, kaungā Kalisitiane. Maumau ʻete mate. Fakanounou pē, ko e kaveinga, ke fakakakai. Ngoi ʻa e kolo te lele mai ai mei kau ai Haʻano, Haʻapai. Ua naʻe Tuʻi Tonga ʻa ko ē, naʻe ʻi hono ʻofefine ko Kua. Naʻe tengitangi. Pea ʻosi mahino pē ʻikai ke taumuʻa. Pea ne fakakaukau ke ne folau pea mo hono ʻofefine ʻo fakaevaha. ʻAlu ki tokelau. Pea nau liuaki mai, pea mālōlō ʻa Kua ia. Pea nau afe leva he kiʻi mui leleu ko ena ʻo e kau ai Haʻano. Nau afe ki ai. Pea telio ai ʻa Kua. Tuʻutuʻuni leva he tuʻi ʻa e ongo tangata toko ua, naʻa na hingoa ko Kuatoka pea mo Falefalo. Mou nofo he kiʻi feituʻu ko eni ʻo fakakakai ʻa e kiʻi kolo ko eni. Koeʻuhi he kuo toka ʻa Kua. Kuo toka ʻa Kua. ʻI he pekia naʻe fai ʻe Sīsū, tau fakakakai ʻa hēvani. ʻĒmeni. ʻUhinga e pehē mai ʻetau veesi 10. Pea naʻe tuʻumālie ʻa e nima ʻo Sihova. ʻI he pekia ʻa Kalaisi. Tuʻumālie e nima ʻo Sihova. He pekia ʻa Sīsū. ʻIlo te tali ko ē ʻa Sīsū, kapau te te mate, ʻe hā. ʻIlo te lea ʻo mai e kakai tokolahi ki Kalaisi. Te te lea kita fua, ko e fakamoʻoni ʻoku hā, te ne ʻomi e kakai ki Kalaisi. Te u ʻi ko kau ki ai ma Siasi Penitekosi. ʻOku fehuʻi maʻu pē, maʻu fehuʻi. ʻE kiʻi meʻa mai ʻene tala ʻa Sīsū. Maʻu pē, maʻu pē, he uike fakaʻosi ko e māhina. Māhina ʻe taha ke tau fepulingaki. Tau aʻu mai he ʻaho ni tau peo. ʻE kiʻi meʻa mai ʻene tala ʻa Sīsū ke tala. Ko e fehuʻi ia ʻo e pō ko eni. Ko Kua naʻe toka, koeʻuhi ke tau fakakakaiʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau fāmili. Mālō atu hoʻomou meʻa mai, tau eni mei he uike kuo ʻosi ʻo fāmili. Maheni mo e ʻulu motuʻa. Ko e lea ia ʻoku tuku maʻu pē hoku ʻatamai, mo hoku loto, ʻa e lea ko ē ʻulu motuʻa. Mahuʻinga pē ʻa e hā. Loto lelei. Sio. Mo ʻilo feohi ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻosi ange e veteki ko ē ʻa e nofo, ʻoku ʻi ai hono lea. Sio. Talamai ʻe he ʻulu motuʻa, mahuʻinga ʻa e loto lelei. Fai e meʻa kotoa pē ʻi he loto lelei. Tui, ʻosi ʻetau kiʻi nofoʻaki meʻa ko eni ʻa Pēsite. ʻAi ha meʻa naʻa tau feʻiloaki ai ko e hā? Sīsū pē. ʻIkai ko koe, pe ko au, pe ko e siasi, no. Sīsū pē. Sīsū ko ē naʻe toka. Koeʻuhi kae tuʻumālie ʻa e nima Sihova. ʻIlo ʻa māmani he taimi ni, ko e toe lau pē kakai te ke aʻu ki ai. Ko e ʻuhinga ko e lau ia ʻa Mātiu vahe 24, veesi 14, ʻikai ke tau aʻu ki he ngataʻanga, ka leva ke aʻu e kosipeli ki he potu kotoa pē. Latitiute 10 ki he 40, 3 pilione kakai ʻi he fanongo ʻa e kosipeli. Ka ʻi ai ha meʻa ke fai, pē siasi ke kau ki ai. ʻIkai, ko e fekau fakaʻosi, Mātiu 28:10 mo mou ō ʻo kumi kakai ʻa Kalaisi, pea akoʻi kinautolu ke nau maʻu e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ou fakaafe kiate kitautolu fāmili ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e lea fakaʻosi ia ʻa Pēsite ʻi hotau fāmili. Sīsū ē kuo toka. Toka pua. Faingamālie mo tautolu ke tau fakakakaiʻi ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. 48 e himi, 408 e himi. Hili ʻa e laʻā ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻalotāmaki ē toki ʻafua, ʻosi e faingataʻa ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa hoko ki ʻuta. Hili masiva ē kae maʻu koloa, hili ʻa e vaivai mālohi noa. ʻOsi ʻa e ʻitengia tō mai ʻa e ʻofa, hili ʻa e ngāue mālōlō. Hoko ʻa e maama hili poʻuli, mo ia e utu taʻu ki he tuʻutuʻuni. ʻOsi faʻitoka na toe moʻui, hili kolosi ē maʻu kalauni. Pelesiteni. Kole ke tau meʻa tau lotu, toki kelesi pē, mālō, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻave pē ʻa e kolōlia, pea mo e fakafetaʻi. Tāpuaki kotoa pē. Mau maʻu ʻia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻa Sīsū. ʻI he ava matapā, ka mau maʻu e nonga, mau maʻu e fiemālie, mei he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua, lotu. Sīsū. ʻEiki, ʻEiki, ʻikai faingofua. Faingofua. ʻAi, ke mahino, fānau. Mālō atu kau ʻi he Sea. Tāpuekina ʻe pē. ʻEiki, ʻulumotuʻa, ʻEiki. Tuku kakato ʻEiki, ʻo fāmili, ʻo mālō atu. Sīsū, ʻio, Siasi, ʻo e Kalaisi. Tafaʻaki fai ki he fāmili. Mālō atu. ʻEiki, ʻa e lava na. Lava lelei siʻi. Mālō atu ʻEiki, ko e lea mai. Fakafetaʻi. Maʻu ʻa Sīsū naʻe kalusefai. Pea toe pī. ʻO maʻu ai. Lava ai kimautolu. Monūʻia. Maʻu ai moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ko e pekia ʻa Kalaisi. ʻAve pē kolōlia. ʻAi tou ka mai siʻi fānau, ʻikai fakangalo ai ʻa e fahu. Pea pehē kiate kimautolu, mo kotoa pē ʻi he ʻEiki. ʻOtua, naʻa tau tau kiau kiai mau ʻo fakakakato mei langi na. He ko e kakai mānava ʻa e ʻAfiona. Mau kole ke tau nai tau faki. Tuʻu mei ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e tolu tau pea na hili ka fai toe taʻengata. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou mo e tala fakatapu kuo ʻosi hono fai ʻe he kakai faifekau. Kae muʻa ke fakahoko atu ʻetau kiʻi fakamālō tuʻa ko eni. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau Sione Saafa, ʻi he tōkaki kuo fai he efiafi ko eni. Ko e koloa folofola ʻa e ʻAfiona ko e folofola moʻui. Pea koloa ia ʻi hotau loto fale ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō atu. ʻOfa ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he fonua mo e siasi, pea pehē ki he fāmili. Kātaki kae fakahoko atu pē ʻetau kiʻi tuʻutuʻuni ko eni. Ko e ʻosi ko eni ʻoku kole mai ʻe he faifekau ʻa e Moʻui Foʻou, ʻe tuku mai ʻetau faingamālie ke mou feʻiloaki, pea mo ʻetau meʻa fakaʻeiki. Pea ʻosi ko ia, ʻe kole atu ke mou fakafaingamālie ange muʻa loto fale ni, ke hū mai e siasi ʻo fai ʻenau failotu. Pea ka toki ʻosi ia pea tau toki hokohoko atu. Ko ia pē ʻa e kiʻi tuʻutuʻuni, mālō, tuʻa ʻofa atu. Vakai ʻoku hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea saliote ʻaki ʻa e mamahi ʻa hoto ʻuhi, ko e ʻuhi ke fai ʻa e fakamaau. Ko e ʻuhi, ko e ʻuhi ke fai ʻa e fakamaau. Ko e toko mano ki muʻa e kau angalelei ʻoku hāʻele mo ia. Ko hono fakalahī ʻi heʻene hāʻele fakahāmai ʻi heʻene hāʻele fakahāmai. ʻOku kei ʻi hono sino ʻa hono fakaʻilonga ʻo ʻene ʻofa lahi fau pea niniva maʻu pē. Ko e meʻa, ko e meʻa ke tau tausoa ai. Ko e meʻa, ko e meʻa ke tau tausoa ai. Ko e himi ʻe fai ʻaki ʻetau feohi fakaʻosi, ko ʻetau fakafāmili, fakataha pea mo e kaungā fononga ko eni, ko e faʻē Fita. ʻI he efiafi ko eni, ko e 603 ʻo e himi. 603, ʻOku ou kole ke mou meʻa hake ʻolunga ke tau himi. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Kapau ʻe pule mai ʻa langi, ke fou pē ʻi ha fuʻu mamahi. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Kapau ʻe pule mai ʻa langi, ke u fou pē ʻi ha fuʻu mamahi. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke u tuēnoa, masiva he meʻa manakoa. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke u tuēnoa, masiva he meʻa manakoa. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke u tukuange ʻeku koloa ʻa ʻAisake. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke u tukuange ʻeku koloa ʻa ʻAisake. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Te u lau atu ʻa e veesi 5, tau toki hiva mai e 6 he konga. Ka toʻo ʻa ʻeku ʻamanaki, tapu ʻa e meʻa ne u fie fai. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. 6 he konga. Ka pule mai ke u mahakiʻia, fakaʻausino ki he pekia. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule ke u mahakiʻia, fakaʻausino ki he pekia. Te u ʻahiʻahi ke ke tui ai pē ki ho poto. Kae faingofua ke u talia ke fai ho finangalo ia. ʻE Tamai, hono ʻikai eʻa ho anga ʻoku fakaofo. Kilo ʻa e ngutu ʻoku lea, ke tala e poto pea mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ko koe naʻa ke ʻi he kamataʻanga talu mei muʻa. Pea ʻoku tatau ai pē ʻa hoʻo ʻAfio ʻo aʻu ki he lolotonga kae ʻumaʻā e kahaʻu. Ko koe naʻa ke fakatupu ʻa e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, ʻe ʻOtua. Talamai ʻe he folofola naʻa ke folofola pē pea hoko. Kae fakafetaʻi ko kimautolu eni faʻahinga ʻo e tangata. Talamai naʻa ke ngaohi kimautolu. Ka ʻikai ngata ai, naʻe ala mai hoʻo kupu māfimafi, tapu pea mo e ʻAfiona, ʻo ngaohi kimautolu pea mei he efu ʻo e kelekele. Ka ʻikai ngata ai, naʻa ke hō kiate kimautolu ʻa e mānava moʻui pea mau maʻu ʻa e moʻui. Talamai ko homau ʻOtua naʻa ke ngaohi kimautolu ke mau tatau tofu pē pea mo hoʻo ʻAfio he ʻīmisi haohaoa pea mo e māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ko e fai ki homau loto naʻa ne hanga ʻo motuhi kimautolu pea mei he feohi pea mo hoʻo ʻAfio. Talamai ko homau ʻOtua naʻe tonu pē ke mau mate. Kae fakafetaʻi hoʻo kelesi naʻe ʻikai te ke liʻaki kimautolu. Naʻa ke foaki mai ho ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, ke hifo ʻo pekia ke ne toe fakafoki atu kimautolu ke mau feohi pea mo hoʻo ʻAfio. Ko ia homau monūʻiaʻanga he efiafi ko eni ʻoku mau ʻi heni ai he houa ko eni, ʻe ʻOtua, ke mau fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio naʻe fai kiate kimautolu. ʻOku mau fakafetaʻi, ʻOtua, ʻa e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui talu pea mei he kamataʻanga. ʻOtua, ʻoku vale homau loto ke fakamatala ʻa e fuʻu koloa ʻoku mau aʻusia, ʻe ʻOtua, pea mo e tāpuaki mau lave ai he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi, ʻOtua, hoʻo tauhi kimautolu he ʻaho ko eni naʻa mau ʻi he ngaahi potu kehekehe, fai homau ngaahi ngafa. Naʻe ʻikai honge ʻa e faingataʻa pea mo e feinga ʻa e fili ki homau moʻui. Kae fakafetaʻi hoʻo kelesi naʻe ʻikai te ke liʻaki kimautolu. Naʻa ke ʻiate kimautolu ʻo kofu kimautolu mei he ngaahi faingataʻa kehekehe. Pea mau fakafetaʻi ai, ʻOtua. ʻOtua, mau fakafetaʻi he efiafi ko eni ʻoku ke hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu he efiafi ko eni. ʻAho eni, ʻOtua, naʻe ʻosi teu pē ia pea naʻe ʻosi poloʻi pē ia mei he kilukiluʻa. Te mau ʻi heni he efiafi ko eni ke mau fakamoʻoni, ʻe ʻOtua, ki he ʻofa hoʻo ʻAfio. Talamai ʻe he Saame ko e ʻaho eni ke mau fakafetaʻi. Fakafetaʻi he ʻofa hoʻo ʻAfio ke mau moʻui. ʻOtua, fakamolemole atu ʻa ʻemau mamahi he naʻe fai ʻa e feohi. Fakamolemole ʻemau tangi, ʻe ʻOtua, he naʻe fai ʻa e maheni. ʻOtua, ko eni ʻa e ʻinasi ʻa hoʻo ʻAfio, talamai ʻe he Saame, Ko e fānau ko ē ʻinasi meia Sihova, ko e tofiʻa ʻoku ne ʻomi, ko e fua e mana. Ko ʻene tofiʻa ʻo ʻAfiona ke hanga ʻo foaki mai kiate kimautolu ke mau feohi. Naʻa ke foaki mai kiate kimautolu ke mau tauhi e ʻOtua. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ke toe hanga ʻo ui atu ia ki hoʻo puleʻanga ʻOtua. Ke toe ʻomi, ke toe toʻo atu hoʻo koloa e ʻOtua. Ka mau ʻi heni pē ke fakafetaʻi e ʻOtua. He fuʻu ʻofa ʻa ʻAfio ʻoku fai ki homau moʻui. ʻOtua, mau hanga ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau tuku atu ʻa e husepāniti kae ʻumaʻā siʻi fānau e ʻOtua ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua, mau ʻilo e ʻOtua, ʻikai hamau toe haoʻanga, pea ʻikai ha toe fiemālie he māmani ko eni. Ka ko hoʻo ʻAfio. ʻOku mau hanga ki hoʻo ʻAfio ʻOtua, fakataumalingi mai ʻa e kelesi ʻa hoʻo ʻAfio, fakafonu ʻaki ʻa e kiʻi fāmili e ʻOtua. ʻOmai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Ke mau ʻilo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke mau paea he māmani ko eni. ʻOku ke ʻiate kimautolu, maʻu ai pē naʻa ke ʻosi palōmesi mai. Te ke fai homau tataki mo homau tauhi. ʻOtua, mau hanga ki hoʻo ʻAfio, ʻoku mau tuku atu ki hoʻo ʻAfio ʻa e fahu e ʻOtua kae ʻumaʻā e ʻū motuʻa mo e toenga ʻo e fāmili. ʻOku mau tuku atu ki hoʻo ʻAfio, ʻomi ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Fakanonga atu honau loto mo fakafiemālie ʻaki e ʻOtua. He ko eni ʻoku mau homau hala kuo tā mai e ʻOtua. Ko eni e hala kuo pau ke mau fou ai. Tala mai ʻi hoʻo folofola, ʻoku ʻi ai e ʻaho ko e fanauʻi mo e ʻaho ke pekia. ʻOku ʻi ai e ʻaho e fiefia, pea ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻa e mamahi ʻOtua. Ka mau falala kakato atu ki hoʻo ʻAfio ʻOtua. ʻOku koe pē ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻo ʻemau moʻui. ʻOtua, mau hanga ki hoʻo ʻAfio, mau ʻapai atu ʻa e siasi. Faifekau taki kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kau faifekau pea mo e siasi. ʻUmaʻā e fāmili hono kotoa pē ʻOtua. Fakalakalaka ai pē ki muʻa ʻemau fononga e ʻOtua. Pea ke tā ki muʻa hoʻo ʻAfio, heʻikai hē ʻemau fononga e ʻOtua. ʻOtua, mau hanga ki hoʻo ʻAfio, mau ʻapai atu ʻa e feohi ʻoku mau fai he efiafi ko eni. Mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, hifo pea ke fakamalumalu ʻiate kimautolu e ʻOtua. Tataki kimautolu ʻemau feohi ʻoku fai. ʻOtua, hoʻo folofola, mau tuku ki hoʻo ʻAfio. Fakalea pea ke fakaivia ho sevāniti. Fakalea hoʻo folofola ke ʻomi homau fekau kiate kimautolu he efiafi ko eni. Ke mau teuteu ʻemau fononga. He ʻoku ʻi ai homau ʻaho. ʻI ai e ʻaho pehē ni te mau. Ko e hā ʻemau tali e ʻOtua. Ke mau fakapapauʻi ʻoku nofo ʻemau moʻui ʻiate koe. Pea ko koe Sīsū Kalaisi ʻoku nofo ʻi homau loto. Ke mau maʻu, hili ai mau fononga ʻoku fai he māmani ko eni. Mau toe fakataha ki he ʻaho naʻa ke palōmesi kiate kimautolu. Te ke ʻalu pea te ke teuteu pea te ke toe foki mai. Ke maʻu atu kimautolu ki ho puleʻanga. Ko ia mau lotu e ʻOtua. Toe ʻa e ngaahi polokalama ʻoku toe ʻOtua, ʻapongipongi na ʻOtua ʻoku mau tuku atu. ʻO Laumālie Māʻoniʻoni ke ke fakamalumalu pea ke tataki. Fakalaulau ʻa natula e ʻOtua. Ko ia pē ko e polokalama ʻo e teuteu ʻo e meʻa fakaʻeiki, ʻo e faʻē fita ko eni. Ko e tuofefine, ko e kaungā fononga ʻi he ʻEiki ʻOtua. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau fakafetaʻi. ʻIlonga ngaahi meʻa totonu ke aʻusia heʻemau kiʻi lotu vaivai ni. Mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakakakato, fakaaʻu ʻemau lotu. Ko ia ʻemau lotu, ko ʻemau ko fai ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko ia homau Fakamoʻui. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho Amen. efiafi ni, ʻoku hā ia he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Hepelū, pea ko e 4 ʻo e vahe, te u lau atu ia mei he ʻuluaki ʻo e konga ki hono 11. Hepelū vahe 4, veesi ʻuluaki ki hono 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻA ko ia neongo ʻoku toe pē ha palōmesi ke ta hū ki hono mālōlōʻanga, ke tau manavahē muʻa naʻa faifai pea hā kuo tōmui hamou tokotaha. He ko kitautolu foki kuo tala ki ai ha ongoongolelei, ʻo hangē ko kinautolu. Ka ko e lea ʻo e ongoongo naʻa nau fanongo ki ai, naʻe ʻikai ʻaonga ki he faʻahinga ko ia. Ko e ʻikai fakataha kinautolu ʻe heʻenau tui mo e kakai naʻe tuʻitala ki ai. He ʻoku ta hū ki he mālōlōʻanga ʻa kitaua naʻe tui. ʻO hangē ā ʻene folofola. ʻA ē ne fuakava ʻi heʻeku ʻita, kuo ʻauē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga. Neongo kuo ʻosi ʻa e ngaahi ngāue talu mei he fokotuʻu ʻo māmani. He kuo ne folofola ʻi ha potu ʻe taha, ʻi heʻene lau ki he Sāpate ʻo pehē, naʻe mālōlō ʻa e ʻOtua ʻi hono fitu ʻo e ʻaho, mei heʻene ngaahi ngāue kehekehe. Pea ʻi he potu tohi ko eni, ʻoku ne toe folofola mai, kuo ʻauē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga. Ka ʻoku kei toe pē ha niʻihi ke hū ki ai. Pea ko kinautolu naʻe tomuʻa tala ki ai ʻa e ongoongolelei na, naʻe ʻikai te nau hū ki ai, koeʻuhi ko e talangataʻa. Ko ia ʻoku ne toe kotofa ha ʻaho ʻo pehē, ko e ʻaho ni pē, ko ʻene folofola ē ʻia Tēvita. Kuo hili ha taimi, kuo futu, ʻo hangē ko ia naʻe lau ʻanenai, ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. He ka ne fakamālōlō kinautolu ʻe Sīsū, ʻa ia ko Siosiua, pehē naʻe ʻikai te ne folofola kimui ki ha ʻaho kehe. ʻA ua, pea tā ʻoku toe pē ha mālōlō fakasāpate maʻa e kakai ʻa e ʻOtua. He ko ia naʻa ne hū ki hono mālōlōʻanga, naʻa ne mālōlō ʻe ia foki mei heʻene ngaahi ngāue, ʻo hangē tofu pē ko e ʻOtua mei haʻana. Ko ia ke tau tōtōivi ke hū ki he mālōlōʻanga ko ia, naʻa ai ha taha ʻe tō ki he anga talangataʻa ko ia. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina ʻene folofola ʻi hotau ngaahi loto. Kole pē ke mou meʻa pē ʻi lalo, tau hiva pē ha veesi ʻe ua mei he himi ko eni. 384. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva pe tukuhausia. Manatu, manatu e kahaʻu, ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva pe tukuhausia. Manatu, manatu pē maʻa e kahaʻu, ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. Veesi fakaʻosi. ʻE ʻoua ʻe mamafa, ʻe ʻoua ʻe manakoa. He maama taʻemaʻu ni mo hono kiʻi koloa. Ta nofo ʻau nofo ʻo kumi ha fonua. He kolo maʻu tuʻunga, he kolo e ʻOtua. ʻE siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi, ʻa tau ʻaku maʻu. ʻE ʻOtua ʻe mamafa, ʻe ʻOtua ʻe manako, ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻA e ʻOtua ko ia ʻoku ne fokotuʻutuʻu pea ne palani ʻetau fononga ʻoku fai he māmani ko eni. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā matāpule. Pehē ki haʻa taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he fahu meʻa. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he uitou, Tomasi Tamale, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Pea fakatapu atu sētuata, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e siasi. Ka tuku muʻa ke aʻu atu e tala fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke aʻu atu ki ai e fakatapu ʻo e houa ko eni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ke fakakakato e fatongia kuo fakakoloa ʻaki au ʻe he faifekau taki ʻo e vāhenga. ʻOatu e fakatapu mavahe mo e fakaʻapaʻapa ki he faʻē fita ko eni ʻoku makatuʻunga ai ʻene hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Ka ʻi ai ha folofola ʻe toʻo ke fakamaʻunga ki ai ʻa e feohi ʻoku tau fai he efiafi ko eni, ʻoku toʻo pē ia mei he lēsoni naʻe lau atu ʻe he faifekau ʻi he tohi ko eni ʻa Hepelū. Ka ʻi ai ha kaveinga ʻe fakamaʻunga ki ai ʻa e kiʻi poupou ʻo e houa ko eni, ʻoku toʻo pē ia pea mei he veesi 11 ʻo e ʻipiseli ko ia ki he kakai Hepelū vahe hono 4, ʻo e veesi hono 11. Konga ki ʻolunga ʻoku ʻi ai ʻa e lea ko eni: Ko ia ke tau tōtōivi ke hū ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ke tau tōtōivi, ke tau hū ki he mālōlōʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku tui kaungā Kalisitiane, lahi e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, ʻe tau feinga ke tau tōtōivi ʻi hono feinga. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tau tokanga ki ai ʻi he māmani ko eni, ʻi he ako, ʻi he ngāue, pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku ke fakaʻamu ke ke maʻu, te ke tōtōivi he feinga ke ke maʻu ʻa e meʻa ko ia. Ka ko e fekau ʻo e pō ko eni, ʻi heʻene ui atu ʻene kaunanga ka ne fakatahatahaʻi mai kitautolu, ke ne toe fakamanatu kiate kitautolu, neongo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku tau tōtōivi ki ai ʻi he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ange. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni, kapau heʻikai ke tau tōtōivi ke hū ki he mālōlōʻanga. He ko e hū ki he potu ko ia ki he mālōlōʻanga ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fai ha hū noa ia. Telia naʻa tau fakakaukau te tau nonoaʻia ʻi he māmani ko eni, pea aʻu ki he ʻaho kuo hoko mai ai ʻene pule pea te fakakaukau te te hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo mālōlō ki ai. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e pō ko eni, ʻo hangē ko e folofola naʻe lau ʻe he faifekau, ʻoku ʻi ai hotau mālōlōʻanga kuo ʻosi teuteu ʻe he ʻOtua. Pea ko e hū ki ai, ko e hū pē ʻa e kakai naʻa nau tui, pea nau talangofua. Kapau ʻe taki ʻetau tokanga ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi e kakai ʻIsileli pea mei heʻenau nofo pōpula ʻi ʻIsipite kia Felo. Koeʻuhi ko ʻenau nofo faingataʻaʻia, pōpula, pea naʻe ongo ʻenau toʻe ki he ʻOtua. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo kinautolu, hamusi kinautolu mei ʻIsipite, ke ʻave kinautolu ke fakahū ki he fonua, pe ko e mālōlōʻanga kuo ne ʻosi teuteu ke ʻave kinautolu ki ai. Pea kapau te tau fakatokangaʻi e talanoa ʻoku mou maheni pea mo ia, fononga naʻe fai. Kotoa kinautolu naʻe hū pea mei ʻIsipite ki tuʻa, he fononga ʻi he toafa, foʻi toko ua pē naʻe lava hū ki he potu ko eni naʻe ʻosi teuteu pe ko e mālōlōʻanga ko eni. Naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki ke nau haʻu mei heʻenau nofo pōpula, ke nau hū ʻo maʻu ha mālōlō. Foʻi toko ua pē naʻe lava ke nau hū ʻo kau he hū ki he mālōlōʻanga. Ko hono toenga, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakangata pē kinautolu, koeʻuhi pē ko ʻenau taʻetui. Ngata pē ʻia Kēlepi mo Siosiua. He ko naua pē naʻe tui, naʻe fakahā ʻena tui ʻi he ʻalu ko eni e kau asiasi. ʻO e taimi ʻe foki mai e kau asiasi, nau haʻu nautolu mo e ngaahi talanoa fakalotosiʻi. Fakalotosiʻi ki he anga ʻenau fononga, hono ngaahi kakai, hono lalahi. Pea fakatupu lotosiʻi ia ki he fononga. Ka ko Kēlepi pea mo Siosiua, naʻa na ō mai naua pea mo e ongoongolelei. Naʻa na tala kinaua ko e fonua, ko e fonua lelei ʻoku fonu he huʻakau pea mo e honi. Pea ko e fonua ko ia kuo ʻosi tuku ʻe Sihova mo kitautolu. Ko naua pē naʻa na tui ki he meʻa naʻe finangalo e ʻOtua ke ʻave ke fakahū nautolu. Pea ko kinaua pē naʻe. Pea ko ia e fakakaukau ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ke tau fanongo ki ai ke fakamāvae pea mo e sino kelekele ʻo e tuʻunga kaunanga ko eni. Kapau te tau fanongo ki he lēsoni naʻe lau, veesi ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku fakatokanga ʻe he folofola. Veesi ʻuluaki ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua. ʻUluaki ko e palōmesi. Pea ko hono ua, ko e manavahē. ʻAua, ko ia, neongo ʻoku toe pē ha palōmesi ke ta hū ki hono mālōlōʻanga. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻoku kei toe. Pea ko hota monūʻiaʻanga, kaungā Kalisitiane. Ko e palōmesi eni ʻa e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. ʻOku ʻikai ke hangē ko tautolu faʻahinga tangata. Ke kehe ʻi he pongipongi, kehe he hoʻatā, kehe he efiafi. ʻOku moʻoni e tā, hangē kitautolu ia ha limu ʻoku tuʻu he ʻau, fepālekina pē. Ko e ʻOtua, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa kuo folofola ki ai ʻa e ʻOtua, tuʻu maʻu, pea kuo pau ke fai ia. Palōmesi ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ko ho hako ʻe tatau e ʻoneʻone ʻo e tahi, pe ko e fetuʻu ʻo langi. ʻIkai ke lava ha taha ke malau. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, pea naʻe hoko. Naʻe palōmesi kia Tēvita, ʻe ʻikai hala ho hako he taloni. Naʻe palōmesi kia Noa, ke ne langa ha ʻaʻake. ʻOku tau sio, ko e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ko eni ʻene palōmesi, ʻoku kei toe, pea ko hota faingamālie ia ke ta hū ki he mālōlōʻanga. Pea talamai he konga hono ua ʻo e foʻi veesi ʻuluaki pē, ke tau manavahē muʻa naʻa faifai pea hā kuo tōmui hamou tokotaha. Hā e meʻa ʻoku tau manavahē ki ai? ʻOku ou tui ʻoku lahi e taimi ʻoku tau manavahē ki heʻetau meʻa fakapaʻanga. Tokolahi e manavahē koeʻuhi ko ʻenau ako, pe lava he sivi pe ʻikai. Tokolahi e faʻahinga manavahē husepāniti ki he uaifi. ʻOku ou tui ko e taimi ni ʻoku tau manavahē koeʻuhi ko e mahaki ʻoku tō ʻi he funga māmani ko eni. ʻOku fakatokanga mai ʻe he folofola ʻo e ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau manavahē ki ai, tau manavahē koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe tōmui. Ka toe ʻai ke mahino ange ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe taʻehū ki he mālōlōʻanga. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki maʻa ʻene kakai. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau manavahē ki ai. Mātuʻa, tau sio ki hotau ngaahi fāmili. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻe faifai pe ʻikai ke kau he hū ki he mālōlōʻanga. Kau taulaʻeiki, fēfē siasi? Ke sio ki he tafaʻaki, kaungā fononga fakasipi. Telia naʻa ʻi ai ha taha. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau manavahē ki ai. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe taʻehū ki he mālōlōʻanga. Ko e mālōlō ko ia kuo ʻosi tokonaki ʻe he ʻOtua. Ko e potu ia te tau mālōlō ki ai. Hili ʻetau fakaʻosi ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Ke tau maʻu e mālōlō. ʻOku ʻi ai te tau fanongo ki he veesi 2, pehē mai veesi 2. He ko kinautolu foki kuo tala ki ai ha ongoongolelei, ʻo hangē ko kinautolu, ka ko e lea ʻo e ongoongo naʻa nau fanongo ki ai, naʻe ʻikai ʻaonga ki he faʻahinga ko ia. Talamai naʻe ʻi ai e ongoongolelei naʻe tala. Tala kiate kitautolu mo kinautolu. Ka ko e ongoongolelei ko ia naʻa nau fanongo ki ai, kae talamai naʻe ʻikai ke ʻaonga ia kiate kinautolu. Ko e hā hono ʻuhinga? Talamai he konga kimui, naʻe ʻikai ke ʻaonga ki he faʻahinga ko ia, ko e ʻikai fakatahataha kinautolu ʻe heʻenau tui mo e kakai naʻe tuitala ki ai. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke ʻaonga ai e ongoongolelei ki he faʻahinga ko ia, naʻe ʻikai ke nau tui. Ko e hā e ongoongolelei ko ia? Ko ʻetau fehuʻi, ko e hā e ongoongolelei ko ia? Ko e ongoongolelei ko ia, ʻa eni naʻe tala he ʻāngelo kia Mele: ʻOua te ke manavahē. Vakai, te ke tuʻituʻia pea te ke fanauʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ia ko Sīsū, ko e Fakamoʻui ʻa māmani. Ko e ongoongolelei ia naʻe fakahā ʻe he ʻāngelo kia Mele. Ko e ongoongolelei ia naʻe fakahā ki he kau tauhi sipi he toafa ʻi hono ʻaloʻi ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ʻi he tala mai ʻa e ongoongolelei. Ko e palopalema ia ʻo e faʻahinga ko eni, ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke ʻaonga ai kiate kinautolu ʻa e ongoongolelei, naʻe ʻikai ke nau tui. He ʻoku ta hū ki he mālōlōʻanga ʻa kitaua naʻe tui. Ko e tala ia ʻa e folofola. Ko e hū ki he mālōlōʻanga ʻa kitaua pē ko ē ʻoku tui. ʻOku ʻikai ke fai ha hū noa ia. Ka ʻoku ne folofola mai, ko au ē hanau hū ki hoku mālōlōʻanga. Tau sio ki he faʻahinga ko ē ʻoku taʻetui, ʻoku ʻosi tala mai pē he folofola ia ʻa e ʻOtua, tala mai he ʻOtua, ko au ē, ko au ē hanau hū ki hoku mālōlōʻanga. ʻI he veesi hono 4 ʻoku talanoa ai ki he hili hono fakatupu ʻo e māmani ko eni ʻe Sīsū, ʻe he ʻOtua, hili hono fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e māmani ko eni, pea ko hono ʻaho hono fitu ko e Sāpate, naʻa ne mālōlō mei heʻene ngaahi ngāue. Ko e fakataipe ia, kaungā Kalisitiane, ʻe hili ʻetau ngāue mo ʻetau fakaongosia ʻi he māmani ko eni, ko e meʻa pē ʻe iku ki ai ko ʻetau mālōlō. Fakamanatu mai ia he veesi hono 4, ʻa e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he māmani ko eni, ko hono fitu ʻo e ʻaho, naʻa ne mālōlō mei heʻene ngaahi ngāue kotoa pē. ʻE tala mai he veesi 6, tā ʻoku kei toe ha niʻihi ke hū ki ai. Pea ko kinautolu naʻe tomuʻa tala ki ai ʻa e ongoongolelei, naʻe ʻikai te nau hū ki ai, koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa. ʻIkai ke ngata heʻenau taʻetui, ka ko ʻenau talangataʻa. Kapau te tau fakatokangaʻi he vahe 3 ko ē ʻo Hepelū, pea ko e veesi ko hono 18, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ko eni. Pea ko hai ʻa kinautolu naʻa ne fuakava ki ai ʻe ʻikai te nau hū ki hono mālōlōʻanga? ʻIkai ko kinautolu naʻe talangataʻa? ʻUhinga ia ki he kakai ʻIsileli. ʻUhinga ia naʻe ʻikai ke nau hū ai ki he mālōlōʻanga, koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa. Pea ko ia, kaungā Kalisitiane, ʻa e toe fakamanatu mai he folofola ʻo e pō ko eni kiate kitautolu, ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu ke tau tokanga, ke tau tui, ke tau talangofua, ʻoua ʻe talangataʻa. Pea ko e veesi hono 7, ko ia ʻoku ne kotofa ha ʻaho ʻo pehē, ko e ʻaho ni pē, Kuo ne toe fakaʻatā mai. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua, kuo ne toe kotofa haʻo kehe. Koeʻuhi ko kitautolu ko eni ʻoku teʻeki ke tui. Mo talangataʻa, ke tau talangofua, pea ke tau tui. Pea ne talamai he konga fakaʻosi ʻo e veesi hono 7. Ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fanongo ki hoku leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. Kāinga Kalisitiane, tau fanongo ki he fekau pea mo e folofola ʻo e pō ko eni, kapau ʻoku ke fie hū ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoua ʻe fakafefeka ho loto. Ko hotau faingamālie eni, ʻi he pō ko eni tau fanongo ki he folofola, toe tuku mai hotau taimi, toe tuku mai hotau faingamālie. ʻOua te tau fakafefeka hotau loto. Pea talanoa leva e folofola ʻi he veesi hono 8. Kapau naʻe lava ʻe Siosiua ʻo fakakakato ʻa e hū ki he mālōlōʻanga, pea heʻikai ke ne toe folofola ki ha taha kehe ʻamui. Ka ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke lava kakato ʻe Siosiua ke fakakakato ʻa e fakanofo kitautolu ke hū ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua, ko ia naʻa ne toe folofola ai ki ha ʻaho kehe. ʻA ia ko e tuhu ia kia Sīsū Kalaisi. Ko Siosiua naʻa ne hanga ʻo fakahū ʻa e kakai ʻIsileli ki he mālōlōʻanga ʻi Kēnani. Ka ko Sīsū, ko ia ʻoku folofola ki ai ʻa e ʻOtua ki ha toe ʻaho kehe. He ko Sīsū te ne hanga ʻo fakahū kitaua ke ta hū ki he mālōlōʻanga. He ko Sīsū pē naʻa ne ikuna, lava ʻene ngāue naʻe fai ʻi he māmani ko eni. Pekia ʻi he kolosi, pea ne toetuʻu pea mei he pekia, pea kuo ne hāʻele ʻo ne ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻo ne ʻafio ai ʻi he mālōlōʻanga. Pea ko ia kāinga Kalisitiane, ʻa e fakatokanga ʻe he folofola kiate kitautolu ʻi he pō ko eni, ʻa e mahuʻinga ke tau teuteu. Tau teuteu. He ka ʻikai ke tau teuteu, ʻoku ua pē potu te tau ʻalu ki ai. Ka ʻikai ke tau ʻalu ki he mālōlōʻanga, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai e folofola, mālōlōʻanga ʻa e ʻOtua, ko e tau ʻalu ki fē? Tau ʻalu ki heli. ʻA e potu ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu ai ha nonga, ʻikai ke maʻu ai ha fiemālie. Hangē ko ia ko e talanoa ko ia ʻia Luke vahe 16. Talanoa maheni ko ia. Ko e fakatātā moʻoni ia ke tau sio ki ai. ʻA e kakai, ko e potu ʻoku ʻalu ki ai ʻa e kakai naʻe tui, ko e potu ʻoku ʻalu ki ai ʻa e kakai naʻe taʻetokanga mo talangataʻa. ʻA e talanoa ko ia kia Taipasi pea mo Lāsalosi. Fanongo e talanoa, ʻe mahino e feituʻu naʻa na ʻalu ki ai. Talamai, pekia ʻa e masiva, pea haʻu e kau ʻāngelo ʻo fata ia ʻo ʻave ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Ko e mālōlōʻanga ia. Pekia e masiva, fanongo, haʻu e kau ʻāngelo ʻo fata, ʻo ʻave ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Ko e potu ia ʻo e fiemālie. Pea talamai, pekia ʻa e koloaʻia, pea tanu. Pea talamai, pea ʻi heʻene ʻi Hētesi, naʻe hila holo, pea ne hanga ki ʻolunga. Kāinga Kalisitiane, ʻoku hanga ʻe he folofola ko eni ʻo ne fakamahino mai, fakatokanga mai kiate kitautolu ʻa e tūkunga naʻe ʻi ai ʻa e koloaʻia. Taimi naʻa ne ʻi māmani ai mo ʻene koloa, ʻikai ke toe hanga holo ia. Naʻe ʻikai ke ne toe ʻilo ia naʻe ʻi ai e tokotaha ʻi heʻene lalo tēpile. ʻIkai ke toe sio ia ki hono fanga tokoua, ʻikai toe ngalo hono fāmili ʻona. ʻIkai ke toe sio holo ia. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe aʻu ai ko ē ki he faingataʻa, ki heli, ki Hētesi, tā ko ē ʻoku lava pē toe sio holo. Tā ko ē ʻoku toe lava pē toe sio holo. ʻIkai ke toe sio ki he ʻOtua, he taimi naʻa ne maʻu ai e koloa, ko e koloa naʻa ne maʻu ko e foaki he ʻOtua. Toki taimi e faingataʻa mo e palopalema, toki lava ke sio holo. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai hatau tokolahi. Taimi ʻoku tau maʻu ai ha ngaahi lakanga māʻolunga pe ko e ngaahi koloa, ʻikai ke tau toe lava ke tau toe sio holo. Sio pē kita kia kita. Ka ʻoku ʻomi e talanoa ko eni ke fakamahino kiate kitautolu ʻa e ikuʻanga. Talamai naʻe Sio hake ki ʻolunga, pea ne ʻilo ʻa ʻĒpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu. Pea pehē kia Lasalosi ʻi hono fatafata. Pea ne kalanga. Sio, ʻoku lava pē lea. Talanoa eni ʻa e folofola. Naʻa ku lava pē ʻo fetalanoaʻaki. Nofo ē ʻa ʻĒpalahame mo Lasalosi Hētesi ʻa Taivasi, naʻa ku lava pē ʻo fepōtalanoaʻaki. ʻEne kole kia ʻĒpalahame ke fekau ʻa Lasalosi ke unu hono tuhu ha meʻi vai ke fakamokomoko ʻaki, hūfanga he fakatapu, hono ʻelelo, he ʻoku hā, fuʻu vela. ʻOku fuʻu vela. Talaange ʻe ʻĒpalahame, fakamolemole, ʻoku ʻi ai e fuʻu vanu kuo maʻumaʻuluta hono ngaohi. Pea ʻikai ke lava ha ʻalu atu mei heni ki hena, pea ʻikai lava ha haʻu mei hena ki heni. He ʻoku ʻi ai e fuʻu vanu kuo ʻosi maʻumaʻuluta hono ngaohi. Tau tau sio. Ko e fakatomala ē, ka kuo tōmui ʻoku fai ʻe Taivasi. Ka ko ia ʻene pōpoaki, pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki ia kiate kitautolu, kaungā fononga ʻi he ʻEiki. Pōpoaki ko eni naʻe fai ʻe Taivasi pea mei Hētesi. Pea kapau ko ia ʻĒpalahame, fakamolemole, ʻalā, ʻalu atu ki he ʻapi hoku ʻeiki. ʻOku ʻi ai e fakafototehina ʻe toko nima ʻoku ʻi ai. Tala kiate kinautolu ke ʻoua naʻa toe fou mai ha taha ki he potu ko eni. Ko e ongo tafaʻaki ʻe ua, ko e ongo feituʻu ʻe ua. Ko e mālōlōʻanga kuo ʻosi teu he ʻOtua. Ka ʻikai vete ke ʻi ai. Ko e meʻa ʻe iku ki ai te toki tangi mo kole pea mei Hētesi ka kuo tōmui. Ka ko ʻetau fekau ia ʻi he pō ko eni, kaungā Kalisitiane. Ka ʻoku ʻi ai ha faingamālie kuo ʻosi tuku mai. Ke ʻoua muʻa naʻa ta taʻetui, ka ta hoko ko e kakai ʻoku tui ki he ongoongolelei. Ko e ongoongolelei ko ia ko Sīsū Kalaisi. He ko ia te ne hanga ʻo ʻave kitautolu ke hū ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui, ko ia ʻa e pōpoaki fakaʻosi ʻa e faʻē fita ko eni, Pēseti. Talamai ʻe Pēseti ʻi he pō ko eni, Tomasi Fānau, fakahū pē he ke ʻulumotuʻa, pehē ke toe mai fāmili. Kuo tau e tau lelei, kuo lava e fakapuepue. Kuo tau e tau lelei, kuo lava e fakapuepue. Kuo ʻosi e taimi tau, ʻosi ʻene tau naʻe fai ʻi māmani ko eni. Hū e mahafu. Kuo ʻosi hū e mahafu ʻa e faʻē fita ko eni, Pēseti. ʻOsi ʻene tau ʻana naʻe fai. Tomasi, pehē ki he fānau. Ko e teunga tau ē kuo tuku mai ʻe Pēseti. ʻA e talanoa ki ai ʻEfesō vahe 6. Tui tatatau ko e fakamoʻui. ʻAi e pā ko e tui. Ke tali ʻaki e ngaahi ngāue ʻa e fili. He tā Laumālie Māʻoniʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e teunga tau ia kuo tuku mai ʻe he faʻē fita ko eni. Uitou kae ʻumaʻā e fānau pea pehē ki he siasi. Ko e teunga tau ia Kalisitiane. Kuo ʻosi hū e mahafu ia, kuo tuku e tau, kuo ne hū ia ki he mālōlōʻanga. Ko ʻetau fakaʻamu ia, ʻi ai haʻatau ʻaho pehē ni, tau ʻilo ʻa e potu ʻoku tau ʻalu ki ai. ke tau hū ki he mālōlōʻanga kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki maʻa e kakai, ka ko e kakai pē ʻoku tui, kakai pē ʻoku talangofua ki heʻene folofola. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuekina kitautolu pea mo ʻene folofola. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u meʻa pē ʻi lalo, tau hiva fakaʻosi pē ʻa e himi ko eni, 520 e himi, 520. ʻE ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo taka he kolo tapu, huʻi mahafu ʻo tuku ʻa e tau. Nofo ʻo fakafeʻao he hau, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻE ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te Kaungā Kalisitiane, ko e fehuʻi ē, ʻe ʻi ai e fuʻu fakataha ʻe fai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Ko e kau helo ʻo ʻAtonai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Fai ai ʻa e sivi he tau lelei, ʻi he anga kotoa ʻo e ngāue heni. Toki fai ange ʻa e fakapaleʻi, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻE ai ha fuʻu fakataha ʻe fai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ko e kau helo ʻo ʻAtonai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ʻE toko nima, pea vale ʻa e toko nima. Ko e toko nima naʻe teuteu, toko nima naʻe taʻeteuteu. Ko e taimi naʻe hoko mai ai e taʻane, ko kinautolu ko ē naʻe teuteu, naʻe ulo ʻenau ngaahi mama. Ko kinautolu ko ē naʻe taʻeteuteu, naʻe ʻikai ke ulo ʻenau ngaahi mama. Pea naʻe ʻikai ke nau hū ki he kātoanga. Ko e fehuʻi ia ʻa e veesi hono tolu kiate kinautolu he pō ko eni. ʻA e kakai te nau tuʻu ʻi tuʻa, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Tala mei loto ke ʻalu muʻa, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? Kuo tāpuni ʻa e matapā, kuo kamata ʻa e kātoanga. Ko e tōmui ʻe ʻikai lava, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻA e kakai te nau Ko e kole ka hili e veesi ko eni, fakaʻosi, ko e kole ke tau lotu kotoa pē, tau lotu ʻo kole ki he ʻEiki ke tokoni mai ʻa e nonga pea mo e fiemālie, tāpuakiʻi ʻa Keviko kae ʻumaʻā e fānau, pehē ki he fahu, ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e ongo fāmili, pea pehē kiate kitautolu kotoa pē. Manatua ʻa e toenga e feohi ʻo e pō ko eni, pea pehē ki he ʻaho ʻapongipongi na, mo e fakakakato ʻo e ouau ʻo e fakamāvae, pea mo e sino kelekele ʻo e pekia. Tau lotu ʻo tuku kakato ki he ʻOtua, ke fakafaingamālie ʻa e meʻa hono kotoa pē. Pea ʻosi ko ia te u toki fakaʻosi atu mo kelesi ʻetau feohi ʻo e pō ko eni. ʻE ʻi ai ʻi langi ha fuʻu tākanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai? Fai ki Vaiola honau fafanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai? ʻOhi ʻa e monū te nau tofanga, tauhi he Lami ʻo taʻengata. Holo kotoa honau loʻimata, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai? ʻE ʻi ai ʻi langi ha fuʻu tākanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai? Fai ki Vaiola honau fafanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e faingamālie kuo ke toe fakatahaʻi mai kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Tau ia ʻoku tui ʻa e fakatupu ʻo e feohi ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi pē ko e pule, ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, mo hoko ki he tokotaha. Ko e tuku fekau atu ʻo kimautolu, ʻo sino hāngai ko e siasi ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau moʻoni ki he ʻala ʻo e folofola, ka mamahi ha kiʻi taha ʻoku ʻOtua ki he ngaahi tupu. Pehē pē ʻOtua Māfimafi, ʻemau kaungā ō, kaungā mamahi fakataha mo e uitou, mo e fānau. Pehē ki he toenga e ngaahi tupu ʻo e fāmili, koeʻuhi ko e ui, ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻo hoko ko homau tokotaha. Ka ʻoku mau ʻomi pē ʻOtua Māfimafi ke mau kei fakamoʻoni pē, ʻo māʻoniʻoni, ʻo loto māʻoniʻoni, fakamāʻoniʻoni pē pea haohaoa ʻa hoʻo fokotuʻutuʻu, hoʻo palani, hoʻo pule ki he koloa ʻoku mau fai ʻi māmani. Mau ʻi heni pē ke fakafetaʻi atu, fakamālō atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e vahaʻataimi naʻa ke hanga ʻo fakaʻatā ai ʻa e faʻē fita ko eni ʻemau kaungākau, ʻemau kaungāfononga, he pilikimi, he fononga ʻo e moʻui. Kuo ke finangalo ke toʻo atu ia pea mo homau lotolotonga, mo ʻinga ange ʻa e fiemaʻu ia ʻa hoʻo ʻAfio, heʻemau ngaahi fiemaʻu. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko hoʻo tuʻunga kaunanga, ko e taimi naʻa ke fakaʻatā ke mau feohi ai ʻi he fua vaka ʻo Siasi. Mau lotu pē ʻo kole pē ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e toenga e fononga ʻoku fai ko eni ʻa e fāmili. ʻAi tuʻu ʻa e ʻamanaki ʻa e fānau, ʻo nau falala. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e faʻē ko eni. Mau ʻuluʻi ʻOtua Māfimafi, ke mau fakamoʻoni neongo ʻa hoʻo toʻo atu ʻa e faʻē ko eni. Ka mau ʻilo ʻe toe māʻolunga ange ʻa e hoko mai ʻa e ʻAfiona ki homau faʻē. Ke mau fakamoʻoni, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai tokoto, ʻoku ʻikai pule ke moʻu. Fakamoʻoni ʻa e kaunga ʻa e Saame 23, ko homau tauhi ʻa Sihova pea ʻikai te mau masiva. Fakamoʻoni ʻOtua neongo hoʻo ui atu ʻa e tuʻunga kaunanga ni ko e faʻē ʻo e fāmili. Talamai ʻe ʻOtua ʻe mole ai ha makatuʻunga ko koe te ke hoko mai ʻo fetongi ʻa e tuʻunga ʻo e faʻē ko eni ʻi he lotolotonga ʻo e fāmili. Ko ia ʻemau fiefia mo ʻemau fakafetaʻi, ʻemau fakamoʻoni, ʻOtua Māfimafi, te ke hanga ʻo tokoni mo poupou he fononga ʻoku fai ʻe he kiʻi fāmili. Tāpuekina mai siʻi uitou, siʻi Tōmasi, pea pehē ki he toenga kiʻi fānau. ʻOtua, ʻemau lotu kole ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona. Nonga ko ia ʻoku talamai mamaʻo he taʻataʻa ʻo e Tamai kotoa pē. Hoko mai muʻa e nonga ko ia ʻo tāpuekina ʻaki siʻonau fāmili, pea mo e toenga ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. Koeʻuhi ko e pule pea mo e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo hoko ki he faʻē ko eni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu ʻo tekaki atu ki he ʻAfiona. Toenga ʻo e fanga feʻao mo e houa lotu ʻo e pō ko eni, ʻo e pō ko eni. ʻOtua, mau lotu ʻafeʻi ai pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Hoko mai ai pē ʻo tataki, hoko mai pē ʻo fakamalumalu. Lilingi ai pē hoʻo kelesi ʻo tāpuekina ʻaki e feohiʻanga ʻo e pō ko eni. ʻOtua Māfimafi, ʻemau fakamoʻoni, ʻikai ke nounou e toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona ke fai ha tokoni. ʻIkai ke nounou e nima ʻo e ʻAfiona ke fai ha fakamoʻui. Ko ia ʻOtua Māfimafi, ʻemau fakamālō mo ʻemau fakafetaʻi. Mau tuku kotoa atu kiate koe ʻOtua e toenga ʻo e feohiʻanga ʻo e pō ko eni. Ke tataki pē ʻa e ngaahi polokalama mo e ngaahi fakatuʻutuʻu ʻa e fāmili. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu koeʻuhi ko e ʻaho pongipongi ni, ʻa e ʻaho fakaʻosi kuo ke hanga ʻo fakaʻatā ke mau feohi fakaʻosi ai pea mo e sino kelekele ʻo e faʻē fita ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu kole ʻa hono feohi ʻa hoʻo sevāniti kuo ke fakaʻatā ke fakatafe mei ai, fakakakato mei ai ʻa e fakaʻosi ʻo e fekau pea mo e folofola ke fakaʻinasi ʻaki ho kakai pea mo e feohi ʻoku ʻamanaki ke mau fai he ʻaho pongipongi ni. Tāpuekina pea ke mānava mai ho sevāniti. Pea ʻOtua, hoʻo tāpuekina ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu. Fakakakato e ngaahi palani kotoa pē ʻa e fāmili ʻulumotuʻa koeʻuhi ko e ʻaho pongipongi ni. ʻOtua, ko ʻemau lotu kole ki hoʻo ʻAfio. Tokoni mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakalaolao ʻa natula koeʻuhi ko e fakakakato ʻa e ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki ʻoku mau hanga ki ai ʻi he ʻaho ʻapongipongi ni. ʻOtua, ko ia ʻemau lotu mo ʻemau fakamālō, ʻemau fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke tali ʻemau lotu, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fie kau mai heʻemau meʻa hono kotoa. Hā ha meʻa ʻoku mau fakaʻamu, pea ko ho finangalo ia, teʻeki ke mau kole ha meʻa, pea ʻi ai ha meʻa ʻoku mau loto ki ai pea mau kole. Mau kole ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona, pea ko hoʻo palōmesi ia te ke hanga ʻo fakaʻatā koeʻuhi ke kakato ʻemau fiefia. Ko ia ʻOtua, ʻemau lotu mo ʻemau tautapa tuku kakato atu e toenga ʻo e ngaahi feohi kotoa pē, fakamāvae pea mo e sino kelekele ʻo e faʻē fita ni, ʻOtua ke ke fakafaingamālie ʻa e meʻa hono kotoa. Fakamālō atu, koeʻuhi ko e ikuna ʻo e feohiʻanga ko eni, ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu ʻi hoʻo folofola. ʻOku ke hanga fakaʻatā ke fakaʻinasi fakatokanga ki ai ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Ke mau teuteu, he ʻe ʻi ai e ʻaho peheni, pea ko ho finangalo ʻoku ʻi ai e potu ke mau ʻalu ʻo ʻosi ʻemau fakaongosia ʻi he māmani ko eni. ʻOku ʻi ai e potu ke mau ʻalu ʻo mālōlō ki ai. Ke ʻoua naʻa mau hangē ko Taivasi, ke mau toe ʻalu ʻo toe siosio holo. ʻOtua, tokoni mai ʻa e ʻAfiona ke fakapapauʻi e faingamālie mo hoʻo palōmesi ʻoku kei toe pē faingamālie ke mau hū ki he mālōlōʻanga. Tāpuekina ʻaki kimautolu mo homau fekau ko ia ʻi he pō ko eni. Pea mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola ʻoku ke hanga tāpuekina ʻaki kimautolu ʻi he pō ko eni. Tuku ke kukuni ia ʻi homau ngaahi loto, ke hoko ia ko e kāpasa ki he fononga ʻoku mau fai, ʻi he toenga ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. ʻEmau lotu ia mo ʻemau fakamālō, mo e fakafetaʻi, mo e tuku kolōlia, fai kotoa pē ia ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi fakamalumalu tuʻu maʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni, tāpuekina ʻaki ia Tōmasi kae ʻumaʻā e fānau, Fahu, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e toenga fāmili pea pehē ki he siasi he pō ni pea ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lelei ʻofa e tama e fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Ko e lelei ʻofa e tala fakatapu kakato e fonua, lotu, pea mo e potu ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakahoko atu e fakamālō ko eni. ʻOfa ne ʻikai mamae, fakamolemole atu kapau ʻe ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, ʻe fakafōtunga ʻikai hoa mo hoʻo vakai. Ko ʻeku ʻi heni ke tongia pē fatongia. ʻOku ʻikai lava mai ʻa e ʻulumotuʻa, ko e tuʻutuʻuni fakatoketā. Ko ia, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e potopoto pē ʻa Niumui. ʻOku ou fakafetaʻi ʻa e kelesi kuo ke aʻu mo ia he efiafi ko eni. Talu e hoko hoku fakamasiva mo ho toutou tuʻua hoku loto fale. Ko e fiefiaʻanga ia ʻeku moʻui. Koeʻuhi ko e ʻofa ne ʻikai mamae, ko e ʻofa faka-Kalaisi ia. Ko e siate folau ia hoʻo fononga, pea ʻoku ke loto ke ke vaevae ia pea mo e fāmili ʻi he faingataʻa kuo hoko ʻi homau loto fale. Fakamālō atu ʻi he koloa folofola kuo ke tuku ʻi he loto fale ʻo e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange ke hoko ʻa e koloa ko ia ʻo moʻui ai homau laumālie. Pea ke hanga ʻe he fāmili ʻo tali ʻa e folofola ko ia, kae lava ke nau fakamuʻomuʻa e tamasiʻi ʻeiki ko Sīsū ʻi heʻenau moʻui. Ke tau kaungā kau ke fai ʻaki ʻa e fakafetaʻi ʻi he moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Fakamālō atu. ʻIkai te u lava ke u fakatataua ʻa e koloa kuo ke toutou aʻu mo ia ʻi hoku loto fale masiva. Kole fakamolemole atu pē, kapau naʻe ʻi ai ha tōʻonga naʻe ʻikai taau mo hoʻomou vakai, fakamolemole ange muʻa, ko e nofo pē ʻa e fānau. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato mai ʻa hoku taʻekakato. Fakamonūʻiaʻi ʻa e vaka ʻo e siasi, pea mo e fie pikipiki hama, ʻe vaevae manava pea mo e fāmili masiva ni. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Fakatauange pea mo ʻene kelesi ke tau feohi mo ia ʻi he ngataʻanga ʻo ʻetau feohi. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Kole ke fakamalumalu atu he fakatapu māʻolunga naʻe fai ʻaki he ʻilu vākai ʻo e lotu ʻo e efiafi ni, ʻa e fāmili pehē ki he siasi. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu muʻa e kiʻi tuʻutuʻuni ko eni ki he siasi. Kātaki fakamolemole pē siasi, feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Ko ʻetau failotu ʻe ua pē. Ko ʻetau failotu fakaʻosi pē, toki hanga he ʻulumotuʻa fakataukeiʻi mai kitautolu ʻa e taimi te tau hū mai ai. Ka ko ʻetau failotu ʻuluaki pē, ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau failotu ʻi loto, ʻuhinga he ʻapi pē taimi. Pea ʻoku laveʻi ʻoku ʻi ai pē ngaahi polokalama ʻa e fāmili, tuku hanau kiʻi faingamālie, he ko ʻenau pōtuku eni, pea mo ʻene kaunanga. Tau tuʻu tafaʻaki ʻo poupou, ʻe hanga pē he ʻulumotuʻa fakataulama hotau efiafi ʻo aʻu ki he hengihengi. Mālō. Ka tau ka ongosia e ngāue manatu ki he langi ʻo kikitaki pē. Ko e mala ʻo ia ko Ko e fakamolemole atu, ʻoku ou kiʻi fakatulou atu ē. ʻEiki, fanongonongo pē ʻoku fakamaʻu ke tala atu, ko e mou ʻilo pē ʻoku ʻi ai pē kāinga ʻi tuʻa ʻoku nau kei toe ai. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau fakataputapui, ko e toko tolu noa pē ʻoku fiemaʻu ke loto fale ni. Ko ia kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke kiʻi hū mai ki tuʻa, ʻoku kiʻi lolo e takai ka ta fakamolemole. Ka kiʻi hū mai kau tama ko ē mei tuʻa, pea tā pē holo. Ka ta fakamolemole. Mālō. Ko e fakamolemole atu pē, ka toe kiʻi fakatulou atu ē, ko ʻetau kiʻi polokalama eni ki he ʻaho ni, ko e tahataha ʻe fai ai e fakalotu fakaʻosi ʻa e siasi. Ka ko ia ai ko e fakataimi ko eni fakamālō ka taha tolu ʻi he tima. Mālō. Fatongia ko eni, ko e tau failotu fakaʻosi ʻe fai ʻe he tahataha. Ko e failotu ʻa e siasi, ko e tau meʻakai ʻoku maʻu ʻi tuʻa, kole fakamolemole atu. Ka ʻoku ke ongosia pē pea ke hū atu ʻo maʻu haʻo kiʻi peleti, pea kole fakamolemole atu, ʻikai ke fiemaʻu ke faʻa laku veve ʻi tuʻa ē. Faʻo pē ko e meʻalele ʻo ʻalu mo ia ki homou ʻapi. Ko e lao ia ʻa e ʻapi siasi ni. Kātaki fakamolemole. Fakamālō atu ki he kau hiva. Fakamālō atu hoʻomou fakaongosia. Toe pē ngaahi houa siʻi, ka tau fakaʻosi ai ʻa e ouau ʻo e pō ni. Pea ko e 12 ʻo fai ai ki ʻauhu. Ko koe pē ʻoku ke fie nofo heni pea mo e pekia ke tau ʻā pē ki he ʻaho. ʻAtā pē. Ko koe pē ʻoku ke ongosia ke fie foki atu ʻo mālōlō, ʻatā pē mo ia. Ko ia pē, mālō. We'll find him. We'll find him. Where'd he go? Where'd he go? tangata ʻoku kiʻi fie hū mai ki tuʻa, kae hū atu e kakai ko eni, fakamālō atu. Toe fakamolemole atu, kātaki muʻa kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ni. ʻOku ʻi ai e ongo meʻalele ʻe ua ʻoku na pulokaʻi e hū ki mui, kātaki fakamolemole. Lava mo kiʻi unuʻi kae hū atu e meʻalele ko eni. ʻAtā ʻaupito pē ka pākai mo ia. Kātaki fakamolemole. ʻIo. atu. Tulou atu kae fakahoko atu ʻetau kiʻi tuʻutuʻuni ko eni. Ko e ʻosi pē ʻa e filoki ko ena kuo tau hoko atu leva ki he failotu fakaʻosi. ʻA ia ʻe fakahoko ia ʻe he Siasi Moʻui Foʻou. Mālō. ʻOku ou kole fakamolemole ke kamata ʻetau feohi fakaʻosi pea mo Meleane Pesite Tamale, ʻeta failotu fakaʻosi ʻi he efiafi ko eni, ʻaki ʻa e 380 ʻo e himi, 380. ʻOku lahi ʻa e lau ki he langi, ki he meʻa lelei ʻoku ʻi ai, ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOku lahi ʻa e lau ki he langi, ki he meʻa lelei ʻoku ʻi ai, ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻikai ʻi ai ha kupuha. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOiauē, toki fonua ʻoku ʻikai liliu ʻi ha kupuha, ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai, huanoa, huanoa ka sio ki ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOku ʻikai ʻaonga ʻa e laʻā, ko e lami honau fakamaau. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOku ʻikai ʻaonga ʻa e laʻā, ko e lami honau fakamaau. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai, huanoa, huanoa ka sio ki ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Ko e hiva foʻou te nau fai, hinehina ʻa e kofu ʻe ʻai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Ko e hiva foʻou te nau fai, hinehina ʻa e kofu ʻe ʻai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai, huanoa, huanoa ka sio ki ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Veesi fakaʻosi. Te ke ngaohi au, ʻEiki, ʻafē ke te hoa mo ha maama pē? Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ke u sio ki ai. Te ke ngaohi au, ʻEiki, ʻafē ke te hoa mo ha maama pē? Ko e tala pē ʻoku fungani, Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata. Ko e ʻOtua lelei ʻa e ʻAfiona. ʻAfiona ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e ʻuluaki mo e kimui. ʻA e ʻAfiona ʻoku punou ki ai ʻa e tui kotoa pē ʻi langi, māmani, mo lolofonua. Pea ʻilonga ha ʻelelo, pea fakamoʻoni ko e ʻEiki ʻa Sīsū, mo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona. Talamai hoʻo folofola, lolotonga pē ʻemau kei angahala, kuo fakahā ʻe he ʻOtua ʻa e ʻofa moʻoni maʻa kimautolu, ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻamautolu, lolotonga ʻoku mau kei angahala. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e pō fakaʻofoʻofa ʻoku mau ʻi ai. ʻA e tāpuaki kimautolu ʻe Sihova, mo ke fakangofua, mo fakaʻatā ange ʻi he taimi faingataʻa, ke fai ai pē ʻa e pule, mo e ui, mo e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni, mo fakaleveleva ʻa hoʻo ʻAfio. Ke mau taliui ai pē ki hoʻo ʻAfio, ʻi he faingamālie mo ʻikai ha faingamālie. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻi he ui ʻoku ke fai ange maʻa e faʻē ni. ʻOku ʻuhinga ai ʻemau ʻi heni, pea ʻoku mau fakatefua ʻi he pō ni, ke fai ha lotu ki hoʻo ʻAfio, ʻi he ʻiloʻilo pau ʻe ʻOtua, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua ke fakauoua ʻaki ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua moʻui ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ē naʻa mau tupu hake mo ia ʻi Tonga. Talamai ʻe Saame, monūʻia ka ko ha puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Monūʻia ka ko e kakai ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. ʻOtua, ʻoku mau polepole ʻiate koe. ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe. ʻO tatau ai pē ʻa e moʻui pea mo e mate. Ke fakahā atu, ʻEiki, ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai ha lau, he ʻoku pule pē ʻa e ʻAfiona. Mo ke fakaleveleva hoʻo tuʻutuʻuni mo hoʻo fekau, ʻo aoniu mei he kamataʻanga ʻo aʻu ai pē ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ʻe ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko hoʻo kei fakamoʻui kimautolu. ʻIo, ʻa e tau lelei ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, ʻe ʻOtua Māfimafi, ki he fahu ʻo e meʻa fakaʻeiki ni, ʻumaʻā e ʻulumotuʻa pea mo e fāmili hono kotoa pē. ʻOtua Uitou Ue Tōmasi, ʻumaʻā e fānau ʻoku mau ʻohake ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ho siasi, ʻa e kau faifekau, pehē ʻa e kau ngāue kotoa pē ʻa e ʻAfiona. Talavou pea mo e finemui, ʻumaʻā e fānau. Mau ʻi heni pē ke mau fefakamoʻoniʻaki, ke mau fefakaʻaiʻaiʻaki, mo mau fefakalotolahiʻaki. He ʻoku mau ʻilo, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke fai hamau tāpuaki ʻi he pō ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku ke fofonga mai ʻa e ʻAfiona. Ko eni ʻa e failotu tuku mo e failotu fakaʻosi ʻo e feohi pea mo e pekia. Kae tala ʻe hai ʻe ʻaonga ia ki he pekia? ʻE ʻOtua, ko hoʻo folofola, ko kimautolu eni ʻoku mau hanga atu, mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ke fakaava homau ngaahi loto takitaha, koeʻuhi pē ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Ke mau tui ki hoʻo folofola, mau fanongo ki hoʻo folofola, he ko e folofola ʻaʻau ko e koto moʻui mo e koto moʻoni. ʻOtua, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona, ʻa e feohi ʻoku fai, ke ke fakatapui kakato, pea ke ʻoʻou ʻa e kolōlia pea mo e lāngilangi. Mau tuku atu hoʻo sevāniti ki he ʻAfiona, mo e ngāue mamafa ʻo e pō ko eni, ke ʻoʻou ai pē ʻa e kolōlia ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakaivia ʻa e ngāue ʻoku fai, ke ʻoʻou ai pē mo ia ʻa e langilangi. Ko e lotu ia mo e hū mo e fakafetaʻi. Mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea mau hiva ʻo pehē. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi, ke tapu ʻOku ou kole ke u fakatapu mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻetau kapo, ʻoku ne ʻafio ʻo lotolotoi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e fahu, pea fakatapu ki he ʻulumotuʻa, tapu heni kia Tōmasi, pea pehē fakatapu ki he fānau. Tapu ki he faifekau ʻo e vāhenga, pehē faifekau ʻo e vahefonua. Kae ʻatā moʻoku ke fakahoko atu ʻa e kiʻi polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, te u lau atu ha folofola ʻe ua. Ka hili ʻa e ʻuluaki lēsoni, ʻoku ou kole heni ki he Potungāue Talavou ke fakahoko mai haʻanau hiva. Pea ka hili ia te u lau atu ʻa e lēsoni hono ua. Pea ka hili e lēsoni hono ua, te u fakahoko atu ʻa e himi hono ua. Pea tukuange leva toenga e faingamālie ki he kosipeli ʻo e efiafi ko eni. Ko e lēsoni ʻuluaki ʻoku hā ia ʻia Fakahā vahe 21, ko e veesi 3 pea mo e 4. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻoku ne pehē, Ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai, pea nofo hono sikaina mo kinautolu, pea te nau nofo ko hono kakai, pea ʻe nofo ʻe heʻene ʻAfio ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu. ʻIo, ko honau ʻOtua, pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia, kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Kole ki he Potungāue Talavou ke fai mai ha hiva. ʻE faʻē, ko e misi ʻeku talamonū, ke monūʻia ʻa siʻo kahaʻu. Mālō muʻa siʻo tauʻanga ʻiate au, mo e moʻui kuo ke maʻaku. Naʻa ke ʻalu kapau te u tangi ʻi he poʻuli. Hivehiva mo fakamohe au ʻi ho tafaʻaki. Fanafana mai ʻa hoʻo konaki. Hoko ko e kāpasa ia ke moʻui. ʻE ʻOtua ke tāpuakiʻi siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻo na ʻoku kei ongo mai pē. Ha lakanga ʻoku mahuʻinga taha pē. ʻIkai ngalo ʻa siʻotau ʻapi masiva. Faingataʻa ʻa siʻo fofonga. Pea moʻoni leva ʻa e lau ʻa e folofola. ʻOku ke mahulu hake ʻi he maka koloa. ʻE fānau ke tau fakamālō ki he faʻē kuo ne siʻi ʻo faʻaʻofuatō. Feilaulau pea ʻikai fai ʻa siʻono loto. Koeʻuhi ko koe mo au ke taleleho. ʻE ʻOtua ke tāpuakiʻi siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻo na ʻoku kei ongo mai pē. Ha lakanga ʻoku mahuʻinga taha pē. ʻE ʻOtua ke tāpuakiʻi siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻo na ʻoku kei ongo mai pē. Ha lakanga Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakamanatu mai ʻe he hiva ʻa e fānau, ʻe ʻi ai pē hotau pō peheni, ʻe ʻi ai pē hotau ʻaho peheni, tatau pē ʻa e tangata pea mo e fefine kuo fanauʻi ki māmani. Folofola hono ua ʻoku hā ia ʻia ʻUluaki Kolinitō, vahe 15, veesi 53 mo e 54, ʻoku pehē hono fakalea: He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. Tauange ke tāpuakiʻi mai ʻe he ʻEiki ʻene folofola. Ke tau toe hiva ʻi he 380 ʻo e himi, 380. Ko e moʻui ʻa e kakai ko e fisiʻi ʻakau ʻatā, naʻe mata hengihengi pē kae mae ʻo ka tuʻu ʻa e laʻā. Ko e moʻui ʻa e kakai ko e fisiʻi ʻakau ʻatā, naʻe mata hengihengi pē kae mae ʻo ka tuʻu ʻa e laʻā. Ka ʻe ʻikai tolonga ia, hāmolofia pē ʻa e lelei. Siʻi toki meʻa ka mole vave, taupotu ʻi he pelengesi. Ko e ʻikai tolonga ia, hāmolofia pē ʻa e lelei. Siʻi toki meʻa ka mole vave, taupotu ʻi he pelengesi. Te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau. ʻA sili ai ʻenau lelei ʻo lahi hono nāunau. Ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau, ʻa sili ai ʻenau lelei ʻo lahi hono nāunau. Veesi fakaʻosi, tuku ʻa mate ke ne haʻu, ke ʻave au ki Hētesi. Mae ʻakau mo mole lau, ʻe tuʻu pē ʻa e palōmesi. Tuku ʻa mate ke ne haʻu, ke ʻave au ki Hētesi. Mae ʻakau mo mole Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu ni ko e taha pē. Tapu ki he houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu ki he fakahū ko e taumuʻa vaka ʻo e fāmili ko eni. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he pekia ʻoku ne kei toka pē ʻi he fakalakepa ʻi he pō ni. Tapu atu kia Tōmasi, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Fakatapu eni kia Silakivai, kae ʻumaʻā ʻOfa. Tapu kia ʻAfa mo e ngaahi faʻē. Tapu atu ki he faifekau taki ʻo e vahefonua. Tapu atu ki he faifekau pule ʻo Senē, kau fakataha he ʻaho ni, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Tapu atu kia Sola mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi he pō ko eni. Pea fakatapu atu ʻi he tangataʻeiki faifekau mo e kaungā ngāue he pō ko eni, ʻi he fakafeʻao ki he kaunanga ʻa e ʻEiki. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni kuo ʻomi ʻe he ʻOtua he ʻaho ni ke u kau ai ʻi he fakafofongaʻi ʻo e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e mole atu ʻa e faʻē ko eni, ke tau kaungā ongoʻi kotoa pē, he ko e lavea ʻa e kupu ʻe taha ʻoku ongo kotoa ki he siasi. ʻI ai ha kiʻi veesi ʻoku ou tui, ʻomi he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he pō ko eni, ke fai mei ai ha poupou nounou ʻo e pō ko eni. ʻOku toʻo pē ia mei he tohi Fakahā, vahe 21, konga ʻo e veesi 3 pea mo e veesi 4, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e ʻOtua ʻoku kau maʻatautolu, ʻio, ko honau ʻOtua, pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa ʻo muʻa. Poupou pē ki ai ʻa 2 Kolinitō, vahe 15, veesi 54, 53 ki he 54, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻa e meʻa mate ni ʻe he taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ʻi he ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene kaunanga he ʻaho ni. Tala mai ʻe he folofola ʻo e pō ko eni, ko e ʻOtua ʻoku kau maʻatautolu. ʻIlonga ha meʻa ʻoku tau fai, ko hotau fuʻu ʻOtua ē, ʻoku ne hangai fofonga mai kiate kitautolu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Pea ne tala mai, ko au ʻa homou ʻOtua. He ʻoku ne fakamahino ki he fononga ʻoku tau fai, ko au ʻa e pule mo e ʻaoniu ʻi he ʻunivēsi ko ē. ʻA e kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻo mai he pō ni, ke fai ʻaki ʻa e fakafeʻao fakaʻosi ʻo e pō ko eni, ʻoku pehē mai, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻi he ʻEiki. ʻOku monūʻia ʻa e pekia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kakai ʻoku nau maʻu ʻa Kalaisi, tala mai, ko e ʻaho ko ē ʻe ifi ai ʻa e talupite, pea tala mai ʻoku hoko mai ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo ne talitali hono kakai. ʻOku hoko mai e ʻOtua ʻo talitali ʻa e kakai ʻoku nau maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tala mai he folofola ʻo e pō ko eni, pea te holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Ko e palōmesi ē ʻa e ʻOtua kiate koe mo au ʻoku ke maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ne tala mai, pea ʻikai toe ʻi ai ha mate ia. ʻIkai toe ʻi ai ha mamahi. ʻIkai toe ʻi ai ha tangi. ʻIkai ha toe ongosia. Ko e fononga ē ʻoku ta fai he māmani ko eni, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻosi ai ʻa e moʻui ʻoku ta fai he māmani ko eni. ʻOku fua nounou pē ʻa e fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni. Pea ne palōmesi mai kiate kitautolu, ko e ʻaho ko ia te u talitali ʻa hoku kakai. Tau fononga ʻoku fai he māmani ko eni, ʻoku tau anga pē ki ai. Heʻikai ke haʻu e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pe ko e tuʻi he māmani ko eni, ke talitali koe, pe ko e talitali au. Ka ʻoku tala mai he folofola e pō ko eni, ko hotau ʻOtua te ne talitali kitautolu, ʻa kinautolu pē ʻoku nau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē ʻi he ʻaho ko ia. ʻIkai toe ʻi ai ha mate, ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha tangi, pe ko ha toe ongosia. Ko e hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fiefia taʻengata. Pea ne tala mai he pō ko eni, kuo mole e ngaahi meʻa ʻono, ngaahi meʻa muʻa. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e pō ko eni, ʻa ʻene palōmesi mai kiate koe pea mo au, te u talitali pē ʻa kinautolu pē ʻoku nau maʻu ʻa Kalaisi. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē. Ko ʻeta fakaongosia ʻi he moʻui ko eni, ʻe ngata pē ʻi māmani. Ka ko e kakai pē ʻoku nau maʻu ʻa Kalaisi, ko kinautolu pē ia te nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tau fakafetaʻi he ʻaho ni ki he ʻOtua. Kuo tatau mai ʻa Pēsite he ʻaho ni kia Tōmasi pea mo e fānau. Pea tala mai ʻe Pēsite, ʻoku ʻikai ha toe meʻa ia ʻe fungani heʻene moʻui, ka ko e ʻomi ʻa Kalaisi ke fungani heʻene moʻui, pea mole ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Mole ongosia, mole mamahi, ko ʻene maʻu ʻa Kalaisi. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua kāinga Tonga, fāmili, fahu pea mo e ʻulumotuʻa. Kuo lava e ngāue ia ʻa e kaunanga ko ē. Ka ko e kakai ʻoku nau pekia ʻi he ʻEiki, ʻe talitali kinautolu ʻe he ʻOtua. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e feohi ʻoku tau fai he pō ko ē. ʻOku ʻikai ha toe meʻa ia te tau ʻamanaki ki ai he fononga ʻoku tau fai, ka ko ʻetau ʻamanaki lelei ki he ʻapi naʻe talamai ʻe Sīsū, te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi, ka te u toe foki mai ke maʻu koe mo au ki ai. Ko e ʻapi ia ʻoku hā? ʻOku ʻikai ke fai ha tangi ai. ʻOku ʻikai ke toe fai ha mamahi ai. ʻApi ia ʻoku fai ai ʻa e fiefia taʻengata. Talanoa ʻa 1 Kolinitō vahe 15, veesi 53 ki he 54 he pō ni. Talamai ʻe he veesi 54, 53 ʻi he pō ni. Ko e fononga ʻoku tau fai, ʻoua te tau toe ʻai ʻa e meʻa ʻoku hā, ʻa e meʻa ʻoku ʻauha, ke toe fakatatau ki he meʻa ʻoku taʻeʻauha. Pea ʻoua te tau toe ʻai ʻa e meʻa mate, ke toe fakatatau ki he meʻa ʻoku taʻemate. Taimi lahi he fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni, ʻoku tau ʻai maʻu pē kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni ʻo fakamuʻomuʻa heʻetau moʻui. Pea ne talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo he ʻaho he pō ni, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e moʻui. Fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia he kolosi. Talamai, naʻe fakakaukau e māmani ia ko eni ʻe hā? ʻE ngata ai e moʻui fakaʻotua. ʻE ngata e moʻui fakaʻotua ʻi fonualoto. Kae talamai ʻe Sīsū, ʻe mate, ko fā hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fā hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Fāmili, he pō ko eni, ko e pōpoaki ia ʻa e faʻē ko eni kiate kitautolu. Ko koe eni pea mo au, te ta hoko atu ʻa e fononga ʻoku ta fai he māmani ko eni. ʻOua te ta faʻa ʻai ʻa e meʻa mate ke ta pōlepole ai. ʻOua te ta faʻa ʻai ʻa e meʻa ʻauha ke ta pōlepole ai. Ka ta ʻomi ʻa Kalaisi, ko ia ʻa e moʻuiʻanga ʻi he fononga ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni. Talanoa e tohi Fakahā veesi 3, veesi ki he vahe 3 e veesi 11 ʻoku pehē mai, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu, ke ʻoua naʻa toʻo ʻe ha taha ho kalauni. Ko ho kalauni kuo pau ke ke hā? Ke ke kuku ke maʻu. Ko hoʻo kuku ke maʻu, ko hoʻo ʻomi ʻa Kalaisi ʻo tuku ʻi loto hoʻo moʻui, ka ke fononga mo ia. Ko hotau kakano ko eni, ʻoku ne hā? ʻOku ne fusi pē kitautolu ke tau ʻalu pē ki he mate. ʻOku ʻikai ke fakakaukau ʻa e tangata ia ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku moʻui he māmani ko eni. Fakakaukau pē tangata ko ia pē. Kae tala mai ʻe he folofola ʻa e ʻaho ko eni ʻe he ʻaposetolo, ʻoua muʻa te ta toe ʻai e meʻa mate, ka ta ʻomi ʻa e meʻa taʻefaʻamate ko Sīsū Kalaisi. Ke fakamuʻomuʻa heʻeta moʻui he ʻaho kotoa pē. Tala mai ʻe 1 Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha moʻuiʻanga ia. Siasi Moʻui Foʻou. Pehē ki he fāmili he pō ko eni. Ka ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne hoko mai, pea mei he Tamai, ʻo ne fai hota fakatauʻatāina. Tala mai ʻe 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Ko ia foki kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole ngaahi meʻa onoʻaho. Uē, kuo tau hoko foʻou. Ko ʻetau foʻouʻanga ia. ʻOmi ʻa Kalaisi ʻo tuku ʻetau moʻui ʻi loto. ʻOua te tau faʻa tuku ʻa Kalaisi ʻi tuʻa, ka tau fai pē ʻe tautolu ʻetau fakakaukau. Ka tau ʻomi ʻa Kalaisi ʻo tuku ʻi loto pea tau fononga mo ia he ʻaho. Ko ʻetau monūʻiaʻanga ia. Ko e tangata pea mo e fefine ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Tala mai, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻOku ʻi ai e ʻapi ʻoku fai ki ai ʻeta fononga he māmani ko eni, he ʻoku fua nounou pē ʻa e moʻui ʻoku ta maʻu he māmani ko eni. ʻOku fua nounou pē. Ko e ʻaho pē ʻe ʻosi ai ʻeta moʻui māmani, ko e ʻosi ia hota faingamālie. Tau tui ko e teuteu naʻe fai ʻe he faʻē ko eni. Neongo naʻe faingataʻaʻia ʻene moʻui, naʻe ʻikai ko ha meʻa ia ke tuku ai ʻa ʻene tauhi ki hono ʻEiki. Naʻa ne fiefia, he ʻoku ne ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻosi ai ʻene moʻui he māmani ko eni. ʻA ia naʻa mau ʻaʻahi atu ai ki he kaunanga ko eni, fakafehuʻi atu ki ai, pe ʻoku pau pē ʻene maʻu hono ʻEiki. Ko ʻene tali, ʻoku ou fiefia pē au ha ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki, ui ai au he ʻEiki, te u tali mo e loto fiefia. Fāmili, ko e tali ʻa e kaunanga ko eni. Ko e fehuʻi e pō ko eni, ko e hā hoʻo tali? Kapau ʻe hoko mai e ʻEiki he pō ko eni, ko fē potu te ke ʻalu ki ai? Ko kinautolu ē te nau hao ki he moʻui taʻengata. Tala mai ʻe hā, ʻe holoholoʻi e loʻimata kotoa pē. ʻE ʻikai ha mate, ʻe ʻikai ha toe mamahi, ʻikai ha toe ongosia, he kuo mole e meʻa muʻa. Ko e tokotaha ia ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei. ʻOku ʻi ai e fakanaunau heʻene moʻui ke fetaulaki pea mo e ʻEiki. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he pō ko eni, mo ʻene toe fakamanatu kiate kitautolu, ko au pē ʻa e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ʻalu ha taha ki he Tamai, ko e folu kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOsi tala mahino mai pē he folofola, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha hala, ko e hala ʻoku taha pē. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he pō ko eni. Ko hotau kaungā fononga eni he ʻEiki. Kuo ne tatau mai he pō ni kia Tōmasi pea mo e fānau, kia Sila pea mo e fāmili tamai, kia ʻOfa pea mo e fāmili faʻē ʻi he pō ko eni. Kuo ne tatau mai ki he kau faifekau ʻo e Moʻui Foʻou pea mo e Siasi Moʻui Foʻou he ʻaho ni. Ka kuo ne tala mai, ko au ʻoku ʻikai ʻoʻoku ʻa māmani. Ko au ʻoku ʻoʻoku ʻa e ʻapi ko ia naʻe tala mai ʻe Sīsū, te u ʻalu ʻo teu moʻo kimoutolu. Tau tui ʻoku hao ki ai ʻa e faʻē ko ē. Kāinga Tonga, ʻoua te tau fakakaukau ko hotau ʻapi ē. ʻOua te tau fakakaukau ko hotau kolo eni. ʻOku ʻi ai e kolo ʻoku fai ki ai ʻetau fononga. ʻOku ne fakamanatu mai kiate kitautolu he pō ko eni, ko kinautolu pē te nau hao ki he moʻui taʻengata ʻe talitali kinautolu ʻe he Tamai. ʻIa tala mai, te ne holoholoʻi ʻa ho loʻimata. ʻE ʻikai ngata ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mate ia ʻi he ʻapi ko ia. ʻOku ʻikai ha mate ʻi he ʻapi ko ia, ko e feituʻu ko ia, ko e fiefia taʻengata. Mole ongosia. He ko ʻete fetaulaki pea mo Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo fakafoʻou ʻete moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e makatuʻunga ia e fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni. ʻOku ʻikai ha toe makatuʻunga te ta falala ki ai. ʻOua te ta falala ki hata poto. ʻOua te ta falala ki hata ivi. ʻOua te ta falala ki hata tuʻumālie he māmani ko eni. He ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia ʻe ʻosi pē ʻi māmani. ʻIkai ke ʻi ai hano ngāue ia. Tōmasi kau mai ki fānau. Ko e nonga pē ko Kalaisi. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo ha taha ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, ʻoku tali he ʻOtua ʻo talitali ʻa e kaunanga ko eni ʻi loto langi. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo ha taha ʻoku mate ʻi he ʻEiki. Ka ko e malaʻia ka ko ha taha ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa Kalaisi. Ko e ʻalu ia ki he potu ʻo ia ʻo e tangi mo e ʻoiauē. ʻAho pē ʻetau mate, ʻaho ia ʻe ʻosi hotau faingamālie. Ko hoʻo mate pē ko e ʻosi ia hoʻo faingamālie. He ʻikai toe ʻi ai ha toe faingamālie pea mei heli. Ko e tangi pē mo e ʻoiauē. Ka ko e palōmesi ʻo e pō ko eni, ko kinautolu te nau hū ki he fiefiaʻanga, ʻe holoholoʻi ʻe he ʻOtua honau loʻimata. Tala mai ʻe Sīsū he pō ko eni, kuo fonu ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. Ka ko hotau ikunaʻanga ia. Neongo ko e hā e meʻa ʻoku tau fai he māmani ko eni, ka ko ʻetau fiefia pē, ko ʻetau maʻu ʻa e ʻOtua pea mo hono ʻAlo. ʻOfa lahi atu kiate koe Tōmasi, kau mai ki fānau. ʻOfa lahi atu kia ʻAfa, siʻi ngaahi faʻē, tau kau fakataha he pō ni. ʻE, ki he fahu pea mo e ʻulumotuʻa. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ui māʻoniʻoni ʻoku fai mai e kaunanga ko eni. Pea ʻoku ne pōpoaki mai kiate kitautolu ʻi he pō ko eni. ʻO ne tatau mai, ʻo ne tala mai, ʻoku ʻikai te u toe manatua ʻe au ha meʻa ʻe taha ʻi māmani ko ē. He kuo u maʻu ʻa Kalaisi. He kuo u maʻu ʻa Kalaisi. He kuo u fiemālie. ʻAmusia koe, Pesi, kuo lava hoʻo ngāue. Neongo ʻoku ongo ki he fahu, ʻaonga e ʻulumotuʻa, ʻa e māvae, ʻa mo e kaunanga ko eni. Kau tau fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ha taha te ne toe leʻei ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku monūʻia ʻa e tokotaha ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. He te ne ʻalu ʻo maʻu ʻa e ʻapi ko ia naʻe tala mai ʻe Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu maʻa kimoutolu. Pea te u toe foki mai ʻo maʻu kimoutolu ki ai. Kāinga Tonga, ʻoku ʻi ai e pale ʻoku palōmesi mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e pale te ne fakapaleʻi koe pea mo au. Neongo ʻeta mamahi mo ʻeta fakaongosia he māmani ko eni, kae ʻosi e ongosia, ka te ta maʻu ʻa e pale ko e moʻui taʻengata. ʻOku ke teuteu ki ai? ʻOku ou teuteu ki ai? He pale ko ia. Ko e ngaahi pale kotoa ʻoku tau maʻu ʻi māmani ē, ʻe ʻosi pē ia ʻi māmani. Ka ko e pale ʻoku teuteu he ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku tau nofo ai ʻo fakanaʻunaʻu ki ai ʻi he ʻaho kotoa pē. Tau fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kitautolu, mo e hokohoko atu ʻo e fakafeʻao ʻi he sino kelekele ʻo ʻene kaunanga. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakanonga, fakafiemālie ki he fāmili. ʻI he pongipongi na, ʻi he teuteu ʻo e fakaʻekeʻeka ʻo e folau ʻa ʻene kaunanga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau haka he langi kuo tau, ʻemau pata ʻi latu ʻi he ʻaho ko eni. Ko ʻemau fiefia he kuo ke palōmesi mai kiate kimautolu ʻo fakafou mai hoʻo folofola. Tala mai te ke holoholoʻi ʻa e loʻimata kotoa pē. Pea ke tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe mate ia ʻi he potu ko ia. ʻIkai ha toe mamahi. ʻIkai ha toe tangi. Pea mole mo e fakaongosia ʻa e ʻapi ko ia kuo ke teuteu mo kimautolu. Ka ko e hao pē ʻa kinautolu kuo nau maʻu ʻa e ʻAfiona. He ʻikai ʻalu ha taha ki he Tamai, ka kuo pau pē ke fou ʻiate koe Sīsū Kalaisi. Ko hoʻo folofola ē kuo ke fakamahino kiate kimautolu. ʻOku mau ʻilo pē ʻi māmani e potu te mau ʻalu ki ai. He kuo ke tala pea ke palōmesi mai hoʻo folofola kiate kimautolu. Pea ke tala mai he pō ko eni, ʻoua te mau toe ʻai e meʻa mate ʻo fakamuʻomuʻa heʻemau moʻui, ka mau ʻomi ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakamuʻomuʻa heʻemau moʻui he ʻaho kotoa pē. Ko homau monūʻiaʻanga ia, nongaʻanga ia, ʻoku mau fiemālie ai ʻi he fononga ʻoku mau fai. Fai tāpuekina mai e fahu, kau mai ʻulumotuʻa, ʻEiki Siʻi Tōmasi pea mo e fānau, ʻAfa mo siʻi ngaahi faʻē, ʻEiki Faifekau Pule, ʻEiki Faifekau ʻo e Vahefonua, ʻEiki Siasi, kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he pō ko eni, mau momoi ʻo tuku atu ki he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, hoko mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ke fakafonu kimautolu he pō ko eni. ʻAho ʻapongipongi na, pea mo e fakahekeheka ʻo e folau ʻa hoʻo kaunanga, mau kole, fakanofonofo ai pē kimautolu ʻaki haʻo folofola. Mau lotu ʻo mau fakafetaʻi ʻi ho huafa ʻo mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke tau toe hiva fakaʻosi. 540 e himi. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo nau hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ke fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Ko futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Ko futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. Fou he ʻū mamahi ni ke maʻu e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. Fou he ʻū mamahi ni ke maʻu e Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē, tuku ke ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau. Pea tuku ke hoko mai ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofoʻia kimoutolu he pō ko eni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kole ke u fakamalumalu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē hotau fonua, lotu, pea mo e loto fale ni. Kae ʻumaʻā mo e motuʻa ni, ʻoatu ai fakamālō tuʻa ko eni. ʻOfa ʻikai mamae. Ko e ʻaneafi naʻa ku tangi ʻa loʻimata. Naʻe hamumu ʻa hoku loto. Pea naʻe ʻikai te u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Ka ke toutou tuʻua hoku loto fale masiva. Pea ko e pō ni, kuo ke holoholoʻi hoku loʻimata. Kuo ke fakanonga hoku mamahi ʻaki ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki, kuo ke tutuʻu ʻi hotau loto ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō atu muʻa e faiva ola. Hangamālie ʻa e loto e fāmili ʻi he fakahinohino mālie ʻo mahino kuo ke fai ʻi he pō ko eni. Kuo maʻu e kaunanga. Ko e foki, ko e foki, ko e foki ki he ʻapi ʻo ʻetau Tamai. Fakafetaʻianga ia e moʻui ʻa e fāmili. Ko e fakahinohino kuo ke fai he pō ko eni. Tā ko e siʻi foki ʻa e kaunanga ni, ko e foki ki he ʻapi ʻo ʻetau Tamai. Fakamālō atu ʻi he maʻu folofola lelei. Fakamālō atu ki he siasi ʻi he piki uma, ke māvae manava pea mo e mafasia hoku loto fale. Fakamālō atu ki he kau hiva, ko e ngaahi talavou. ʻA e koloa fungani kuo mou tuku mai he pō ko eni, ke fakamanatu mai ʻa e mahuʻinga ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ni ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Tau kaungā fakafetaʻi pē, ko ʻetau maʻu ʻa e ʻEiki ʻoku ʻofa, ʻoku ne tali ʻetau lotu, pea ʻoku ne kau heʻetau meʻa kotoa pē. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne fakafonu atu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻi homou ngaahi loto fale. Koeʻuhi ko e fatongia ʻo e fonua, siasi pea mo e fāmili. ʻIkai te u maʻu ha meʻa feʻunga ke fakatataua ʻaki ʻa hoʻomou hela. Fakamālō tuʻa pē. Fakamālō atu ki he fāmili, mou kei kātaki, ka mou lava mai ke tau fakaʻosi ʻetau fakamāvae pea mo e kaunanga ni. Ko ʻetau tuʻutuʻuni ki ʻapongipongi, ʻe kamata pē ʻa e fakafāmili ʻa e fāmili he 6 pongipongi. Kole atu ke tau tulituli mai ʻa e taimi. Ko e ngaahi ʻoku ʻikai tau puleʻi ʻa natula. Ko ia pē ʻa e kiʻi tala tuʻutuʻuni mo e fakamālō tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Kiʻi pulou atu e pangai ʻo Vakalahi, ka fakakata ki he fatongia ʻo e siasi, ʻo ko e pona talavou, ka teuteu ʻi he vakalesoni. Ko e ouau malanga kakato, ko e fakahekeheke, fale kelekele, ko e kaunanga. Ko e siasi, tau tulituli mai, fakamālō, ko tau fatongia tu, mālō. Fakamolemole pē kae fakatulou atu. Ko e fāmili ko e Filipatea Hamu ʻi tuʻa. Ko e pē ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke ongosia pea ke kātaki mai ʻo maʻu ia ʻo ʻave pē ki hoʻo meʻalele. Ko e 12, ko ʻetau polokalama, ko e 12. Ko e fāmili tautonu pē, fakataha pē, te nofo eni kiate au, ʻo fakataha pē. Mālō. ʻEiki ʻa hoku leʻo. Fai atu ʻa e fakamālō. Lea pē ʻa ʻeku hiva. Mālō Sīsū. ʻEiki ʻa hoku leʻo. Fai atu ʻa e fakamālō. Lea pē ʻa ʻeku hiva. Mālō Sīsū ʻa ʻofa. ʻE ʻange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū hoku hounga. ʻA e ʻofa kuo u aʻusia. ʻAlu ʻeku manatu, Sīsū he ʻaho ne ke ui ai au. ʻAlu ai ʻeku fakapapau, ko au eni ʻEiki, fai mai haʻo fekau. ʻE ʻange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū hoku hounga. ʻA e ʻofa kuo u aʻusia. ʻE ʻange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū hoku hounga. ʻA e ʻofa kuo u aʻusia. ʻIlonga ha taha ʻe fiemaʻu, ʻilonga ʻa ia ʻene loto ke tui, ʻe tali ʻe Sīsū ha taha pē, he ʻoku ʻI he faʻa malava ʻEiki ke tali ʻa e faingataʻa, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te u ilifia. ʻIkai lava ke u fufū ʻeku angahala, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te u malava. ʻIkai faʻa malava ʻEiki ke tali ʻa e faingataʻa, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te u ilifia. ʻIkai lava ke u fufū ʻeku angahala, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te u malava. Falala, hoko ʻa e faingataʻa, falala, aʻu ki he ngataʻanga, te u ngāue pē maʻau ʻEiki, ʻikai ha toe holomui, tuku ke u falala ki he ʻAfiona. Faingataʻa ke malava ʻEiki ke tali ʻa e faingataʻa, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te u ilifia. He ko e fale ni kuo langa, tuʻu ʻi he maka, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te u malava. Faingataʻa ke malava ʻEiki ke tali ʻa e faingataʻa, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te u ilifia. He ko e fale ni kuo langa, tuʻu ʻi he maka, ka ʻikai ko e ʻEiki, ʻikai te Tuku ke u falala ki he ʻAfiona.